Nee toch, je moet je niet hier wat kopiëren. Nee? Ja. Maar je. ¿Cómo baila? Bendiciona mitad. El sacame fue oscuridad. El encamine en su luz. Tu seguranza ni por canta. Bendiciona vida. Bendiciona mitad. Turmainta, orra milanta, nita pidiele pegui a mi pasina, ni por cana, que bendición, DJ. Bendiciona mitad, mi polluda. Bendiciona a e persona ku tin konfiansa den Señor. E lo guia i protehé. Bendishoná e lo ta. Bendishoná bo ta. I ta bolbe deklará ku bo ta bendishoná. E bisa anybody James. Bisa anybody bo. I ta bendishoná. Bisa bo ta bendishoná. Bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta. Bendishoná mi ta. Bendishoná nos ta. Bendishoná nos ta. Woo! Hey, bendishoná nos ta. Woo! Dale baila. Kanta ku nos, bisa ta bendishoná. Bendishoná. Bendishoná ta bo entrada. Bendishoná ta bo salida. Bendishoná. Esnan ku ta konfia den Señor. Bendishoná. Ta e yunan di Dios. Bendishoná esnan ku ta miserikordioso. Paso nan lo risibí miserikòrdia. Bendishoná esnan puru di kurason. Pasobra nan lo mira Dios. Nos ke deklará. Bendishoná bo ta. Bendishoná nos ta. Bendishoná nos ta. Woo! Aleluya! Dale un grito di gloria a Dios! Bendishoná esnan ku ta stima Señor. Oh, mi ta deklará bendishon riba e pueblo akí. Good morning, blessings Esther, Dios bendiciona bo ruman stima. Bendiciona nos ta, nos ta lanta den alegria yama Dios danki ke lo lanta nos, ke ta treciendo nos cada uno hunto awe meinta pa adora El, pa alab'E. El a saca mi fo'i skuridat, el a hinca mi den su lus. Ku siguransa mi por kanta, bendishoná mi ta. Aleluya, gloria a Dios. Mi ta declar'é cu mi ta bendiciona, bo ta bendiciona, nos ta bendiciona. Aleluya, Dios ta bon pa nos. Tur meinta nos ta bendiciona, cu ministerio mi ta bendiciona. Hunto cu nos pastor y e profeta di e cas di ministerio mi ta bendiciona. Mi ta cu un gran placer pa sirbi bo awe meinta un bia mas. So Dios a bendiciona mi, Dios a bendiciona bo, Dios a bendiciona nos pa nos declara cu nos ta bendiciona. Bendiciona otro, bendiciona bo cas ta, bo entrada, bo salida, bo lanta, bo drumi, bo famia, bo tur cos, bo trabao, bo mana. Aleluya Esther famia America ta bendiciona dal un grito di victoria bendiciona mi ta bendiciona bendiciona nos ta aleluya nos ta bendiciona aleluya amen amen nos ta bendiciona Facebook compartiendo e palabra, treciendo e palabra. E oracionnan, oracionnan a subi caba, peticionnan, oracionnan su contesta ta baha awe. Awe si nos ta bay haya nos contestanan cu henter siman nos a pidi, henter aña nos a pidi, nos ta wardando riba e bendicionnan. Aleluya! Deklar'é. Deklará ku mi ta bendishoná. E bendishonnan di Abraham, Isak i Jakòb, e bendishonnan ku ta skibí den e Beibel. Santu, santu e ta. Obediente ta baha bendishon. Laga nos ta obediente. Amen amen bendiciona per bai mi ta bendiciona. Bendiciona te yunan di Dios amen amen haleluya bendiciona. Bendiciona declaré mi ta bendiciona bo ta. Bo ta den un ministerio di Mi ta bendishoná. Nos a deklará, Bo ta bendishoná. Ami abo, nos tur ta bendishoná, nos kas ta bendishoná, nos trabou ta bendishoná, ministerio, yamada, orashonnan, petishonnan, nos ta deklará ku nan ta bendishoná. Aleluya! Dios ta bon. Bendishoná. Mi ta bendishoná. O por lanta baila tambe kaminda bo ta inana. Filomena dal un gritu di mi ta bendishoná. Ami ku tur hende ta bendishoná. Aleluya! Asina ta deklará bendishonnan di blessings di ruman Estel. Ruman Estel, di kua siudat bo ta atrobe? Kua stad? Hey! Nos ta bendishoná, nos ta yunan di Dios, rumannan bendishoná, mi pianan ta bendishoná, mi mannan ta bendishoná, mi entrada, mi salida, mi mehinta, ey, bendishoná, pasobra mi ta den un grupo di orashon ku yama Mi Ta Bendishoná, aleluya. Nos ta keda bendishoná, asta nos enemigunan ta bendishoná, aleluya. Ay, ay, ay. Esnan ku ta persiguí bo tambe ta bendishoná. Aleluya. Bo pan di kada dia, tur mehinta, ta bendishoná. Nos dia ta bendishoná. Nada no por bai robes pasobra nos dia ta bendishoná. Laga nos pone un repeat riba dje pa e otro rumannan ku ta subiendo nan tende ku nan ta bendishoná. Esaki ta un di nos pastornan na Kòrsou, Pastor Remy Juliet di Proskumeño. Aleluya! Nos ta e adoradornan. Zwijndrecht. Zwijndrecht t'ei, Den Helder t'ei, Delft t'ei. Deklará bendishoná. Bendishoná mi ta. Tur hende ta bendishoná. We are blessed. Aleluya! Oh, nos tin bida eterna, nos mester gosa. Nos bendishoná nos pastor Elton Jansen tambe, kabes di e ministerio. Dios bendishoná su kabes, ungi su kabes ku e zeta di unshon, e zeta di sòp. Ruman, ku bo tin bo zeta einana? Ku e bo bòter di zeta, unta bo kabes, unta bo mannan, unta bo portanan, entrada, salida, bentananan, asta e luiknan, bo pòtmòni, bo yabi di outo, yabinan di kas, bo sapatunan, yasnan. Awendia tur kos mester ta bou di zeta den unshon. Nos kumindanan ta bendishoná, nos ta ungi nos kabes ku seta. O Santu bo di hasi ku nos lepnan, haleluya. Pasa bo mannan na bo lepnan einana. Ora semper nos ministerio mi ta bendishoná tin e bòternan di seta. Bo por akudí serka Pastor Elton Jansen pa esaki. Amèn. Nos ta usa e seta di hisòp. Salmo 51 ta un di nan ku e seta di hisòp ta wòrdu papiá dor di papiá. Aleluya! Nos ta bendishoná, pastor. Ministerio mi ta bendishoná, ta bendishoná. Sí, Señor, danki pa bo intervenshon divino den e mainta aki. Aleluya! Ku Dios su poder e usa mi, e kanal, e instrumento den su mannan. Ei den mi ke ta. Den su mannan nos ta awe. Kaminda nada no por mishi ku nos. Nada, ni maske kuantu enemigu sapatia, e no por yega e nana. Kuantu enemigu bòltu, e no por yega na ami ku bo su kas. Bo kas ta beveilig, bo kas ta protehá pa e angel di Jehová ku e spada lusiente. Mi ta bendishoná riba YouTube. Nos te ministerio Mi ta bendishoná ta on fire riba YouTube. Na mi saluda e rumannan riba YouTube. Rumannan ku no ta inskribí e Estela America nos ta riba nos ta riba YouTube tambe ruman stimá. Filomena nos ta tambe ku nos ta riba YouTube. Ministerio mi ta bendishoná inskribí pa bo por risibí e lokual ku nos ta pone tambe riba YouTube. Aleluya. Oh si Señor. Aleluya, nos tin Cristo den nos curason y nos ta bendiciona. Aleluya. Awe nos ta los e bendicionnan aki mas y mas riba cada ruman. Bon dia ruman Sheritza. Pa mi a jinga tambe tey. Famianan a kuminsá drenta, e kasnan a kuminsá drenta ku e bendishonnan di Abraham, Isak i Yakòb. Mi ta bendishoná. Bendishoná nos orashonnan ta. Nos petishonnan i gradisimentunan ta bendishoná pasobra nan ta konosí pa nos Dios. Nos ta pone nos bendishonnan den nos entrada. Salida ta bendishoná. Aleluya. Mateo 5. Mi ta bendishoná. Pone bo Beibel awe na Mateo 5. Nos ta bai deklará e bendishonnan aki riba kada un su bida. Spiritu Santu ta drentando aki, tumando su over for di mi, tumando su su plats, su lugá. Paso esei ta su lugá, esaki ta su lugá. Danki nos Dios. Oh Dios, danki Señor. Danki p'e meinta aki, danki ku nos ta bendishoná, danki ku nos por deklará e bendishonnan aki riba nos bida. Danki Señor p'e meinta awe di djaweps 19 di febrüari. Dianan ta bai ku speed. Dios bendishoná kada ruman. Kada kas, ruman Lidiana, blesses, bless mehinta pa profeta i kasá, kas i famia i pa tur rumannan mi ta bendishoná i mi kas, mi yunan i mi ñetunan ta bendishoná. E muhénan di Dios aki ta poderoso, mi ta stima nan. Ora nan papia kos grandi ta sosodé. E goso di Señor ta sali mesora. Mística pa no no bon bini meimei di nos Michael, Anita, Steven Ansano, matrimonionan huntu, famia Ansano ta un matrimonio, famia Chinga ta un matrimonio, famia Jansen Winson ta un matrimonio. Tur e matrimonionan mi ta yama Dios bon bini pa kada un su matrimonio. Esnan ku ta kasá tambe òf tin gana di kasa laga nos sa. Nos ta hasi orashon pa tur tur kos. Amèn. Asta pa resusitá e mortonan. Aleluya. Nos tin poder. Amèn. Ta p'esei nos ta resa i kere. Bless, profeta. Mi ta on! Esta dushi, no? Awor ku Dios ta basha unshon riba bo bendishonnan, riba bo lepnan. Riba bo kabes te pia, aleluya! Basha bo bis'é, halsa bo man kaminda bo ta ai. Bis'é, basha bo unshon riba mi, unshon di Dios, aleluya! Lag'é basha e unshon riba bo, e seta, e seta riba e kabes, e ta ungiendo bo kabes, aleluya! Awe Dios ta basha, basha, e ta keda basha unshon. Basha bendishon, basha Señor, ata nos aki riba mi bida we. Aleluya, disfruta. Pasa dilanti di bo enemigunan, bisa Dios. Ai, ungi mi, laga mi lombra we. Awe mi ta lombra pasa dilanti bo enemigunan. Asina dushi ta. Ora nan a persiguí bo, ora nan a humiyá bo, ora nan a skupí bo, batí bo, rechasá bo, Dios ta lantá bo i alsá bo einan. P'e ungí bo, aleluya, ta traha un mesa pa bo, el a drecha un mesa awe meinta pa nos. E unshon di Spiritu Santu ta Dios ta ungi, ta Dios ta skohe, ta Dios ta yama, ta Dios ta prepará e ministerio. Mi ta bendishoná kada plan den Kada unu su bida ku bo tin papá. Ta bo a yama nos fe den barika di nos mama, Señor, haleluya, ungiendo nos mannan, ungiendo nos pianan, nos kabesnan, nos orashonnan i petishonnan, nos matrimonionan, haleluya, e plannan ku bo tin pa nos bida, Señor, haleluya, nos finansa, bo ta ungi nos finansa, Señor, ku nos lo no bai tin limite, Señor, nos lo tin Sufisiente pa paga tur nos hipoteeknan, nos debenan, nos vaste lasternan, tur kos ku nos tin paga, Señor. Estudinan pa nos yunan bai nan skolnan, kaba nan universidatnan, paga e rijbewijsnan, paga nan outonan, Señor. Yuda nan, Señor. Yuda nos hóbennan, Señor. Yuda nan, nos desendientenan ta, Señor. Tene nan duru. Unshon di Spiritu Santu ku ta kibra tur e yugonan desigual, kibrando tur maldishon p'e bendishonnan sali na kla, paso nos ta hòmber i muhénan bendishoná, aleluya. Riba mi bida we, aleluya. Pidié, pidié, ta Dios tin unshon. Ta Dios ta ungi, ta Dios ta separá, ta Dios a apartá bo, aleluya. Ta Dios ta santifiká. No kere den e mentiranan de diabelnan. No kere den e mentira. No kere den mentira ku bo no ta ungí, bo ta ungí. Bo ta yamá. Bo tin un plan pa kumpli ku kuné pa Dios riba e teritorionan aki riba e mundu aki. Den e mundu aki ba baha for di e shelunan pa bini ku un plan pa kumpli kuné den e mundu aki i lo bo no muri lo bo kumpli ku e plan di Dios. Aleluya! Pasobra e unshon di Dios ta riba bo bida. E palabranan ku Dios a papia den bo bida. Lo nan no bai pèrdí, lo nan no bai serka Dios, nan lo no regresá bashí. Aleluya! Pasó un shon ta riba bo bida, Rendol. E ta riba bo bida, Suhaini. E ta riba nos bida. Aleluya! Deklar'é ku Dios ta riba nos bida, Mística. Dios ta den kontròl, Kenneth. E unshon di Dios. Espíritu Santu, mi ta entregá, Señor, e ministerio kompletu, Bo sirbidónan, Bo skogínan, evangelista, saserdotenan, pastor, apòstelnan, profetanan, skogínan, Bo sirbidónan den e ministerionan, Señor. Revelá Bo mes na kada unu nan, kua trabou Bo tin pa kada unu, kua plan Bo tin pa kada unu, Señor. O laga e vishon bira kla kla. E vishon, e vishon ku Dios a pone den nos bistanan spiritual, abri e wowonan, Señor, e wowonan spiritual awe meinta. Tu Santu kai riba mi. Pidiele. Dobla bo rudia si bo por, si bo por, entregá, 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 un entrega total. Bo dolónan, bo tristesa, Dios ke tuma nan, bo lágrimanan, e ta tuma nan. E malesa, enfermedat, enemigunan ku ta persiguí bo, e debenan, e maldishonnan, awe Dios ta tuma nan, e ta tuma nan. Spiritu Santu a bini pa tuma nan, pa kambia lamentonan den baile, aleluya. Hata mi kurason aki, entregá bo kurason, entregá bo mente, entregá bo matrimonio, entregá bo yunan, bo nietunan, entregá e mundu, bo. Bo direktor, bo doño di trabou, entregá bo negoshi, entregá bo finansa. Paso nada ta imposibel pa Dios. Oh Santo Dios! Famia Nar, famia Sabina bo ta bendishoná Lidiana. Lidiana laga mi sa ki bo ta? Profeta, evangelista, ese Estel ki bo ta? Laga mi sa, laga mi sa. Na un palabra mi meinta Kenneth evangelista Dios bendiciona Dordrecht Dordrecht tin evangelista Kenneth Mackay Filomena Bernardina ta aya nan na Daniela den cada skina nos ta den cada huki internacional famia Trapenberg aki na Delft Zoetermeer famia van Anholt aya nan na Leidschendam haleluya. Famia Sabina den Rotterdam, Steven ayanan, famia Ansano ayanan na Heerlen, danki Señor pa kada uno su bida, kada uno su stad Señor, kada uno ku ta representa bo aki riba tera Señor, riba mi, kai riba e tera, kai riba e tera Señor, mas di bo unshon bin ku bo poder, yam'é pidié. Mi stima bo Spiritu Santu, bo a kaptivá mi ser. E amor ta aki di Dios, bo por kore mas p'e. E ta atrapá bo na kaminda, e ta persiguí bo. Unda ku bo bai, e amor ta persiguí bo awor aki. Spiritu Santu, aleluya. Kurason. Evangelista Lidiana, aleluya, aleluya. Amen, amen. Deklará, Evangelista Lidiana Sabina, muhénan yunan di Dios, skohínan. Aleluya. Steven, dami un palabra. Ki bo ta? Pa mi deklar'é, ku ora ta profeta te, Yahweh. Profeta ta deklará loke Dios a bisa, Peter en pan. Skuchando e bos di Spiritu Santu, aleluya. Mi bida ta den bo man, hala mi serka, serka, serka di bo, Yahweh. Hala nos mas serka di bo, Papa. Libra nos for di skuridat di e mundu aki, Señor. Laga bo lus bria, nos ta e salu di tera, Señor, pa e tera aki haña sabor divino, sabor santu, aleluya, santu nos ta, Señor. Bo santunan, Señor, kla pa sirbi bo, kla pa adorá bo, aleluya, kla pa honrá bo, duna bo tur honor, duna bo tur gloria ku bo meresé. Digno bo ta di ser alabá, digno bo ta di ser honrá, nos Rei di gloria, nos Señor di señornan, nos Dòkter di dòkternan, nos Hues bo ta, nos Hues, aleluya. O Dios, o Rei, o Santo mi Dios. Oh Dios, oh Dios, aleluya, den spiritu y berdad nos mester ta, den spiritu, train bo lenga pa bo por adora Dios den e lenga. Yeraba santo robo saya raba kinda laba kibra. Kibra, Señor, tur locual cu tin cu wordo kibrá y destruí, Señor, pa nos por avansá den e terenonan spiritual. Nos ta avansá den e reino celestial. Nos ta avansá. Tur orashon, tur petishon, tur gradisimentu nos ta pone dilanti Yahweh Sabaot, paso e ta manifestá den nos kas, e ta manifestá den nos situashon, e ta manifestá. Nos sa ku nos Dios ta bibu bibu. Yahweh Rafa, esun ku ta sana. Stoma ta risibí. En Dolcenchi bo tei Enschede kompletu. Haleluya. Haleluya. Nos ta bai den e Mateo 5 awe suaini. Display. Aleluya. Dios ta bon. Dios no ta tarda. Ta nos mester tin pasenshi, Randolph. Santu bo ta, Señor. Amen. Aleluya. Pastor Elton Jansen tambe t'ei completo cu nos. Hombernan, sacerdotenan, evangelistanan, scoginan fe den barica di mama, unginan, apostelnan berdadero, cu no tin cabey riba nan lenga, nan tin e palabra berdadero, e palabra Skerpi! E palabra ku ta penetrá den e shelunan riba e tera, den e kurasonnan, den e spiritu, alma i kurpa. Aleluya! Yahweh! Yahweh! Yahweh Rafa! Elohim! E ta e Kreador, E ta e Sanador, E ta krea un kurason nobo den nos, kitando tur kurason di piedra, kitando tur dolor, kitando tur e emoshonnan, e sintimentunan ku por hasi nos doló. Filomena, awe tur ta bai tera seku, Estel. Bo tempu no ta pèrdí. Ora bo ta den orashon ku bo rumannan, Dios tin atenshon pa bo. Kada unu di nos su ora t'ei. Kada unu di nos su ora, su momento t'ei. No bai dilanti Dios, warda riba Dios. E enemigu pusha bo, bisa bo hasi loke ku Dios no a manda bo, para ketu, kore kuné. Awendia nos tin ku wak bon kon nos ta tende Dios i kiko nos ta hasi. Amen. Ta pa loko e kosnan di Dios ta. Reprendiendo tur profeta falsu, reprendiendo tur apòstel falsu, tur pastor falsu, tur ruman falsu. Tata, reprendé nan den e nòmber di Yeshua Mashiach, Tata. Bo mes ta papia di e falsedat ei. Un ta nos ta bin ku e palabra, ta abo ta duna e palabra, Señor. Ta bo ta duna e sirbishi, ta bo ta duna bo plan i bo deseonan. Ta pa bo nos ta biba, Señor. Ta pa bo nos ta biba, ta pa bo nos ta lanta, ta bo ta lanta nos, Señor. Pa bin den ministerio mi ta bendishoná, no pa papia nos propio palabranan, pa papia bo palabranan, Señor. Habri nos oídonan, Señor, pa nos por skucha bo, Jehová Rafa. Elohim. Destapá e oídonan surdu, e oídonan yen kier, e oídonan ku tin kòpigheid den nan. Awe nos ta hinka tur loke no ta di Dios den Dios. No tur loke no ta bin di Dios den man di Dios. Amèn. Kristu Hesus duna nos bo sabiduria, forsa i pas. Nos mester di bo tur tur dia di nobo. Sabiduria ta bin djariba, e sabiduria di Kristu Hesus. Tur kos nos por den Kristu Hesus, rumannan. Tur kos nos por. Nos tin sabiduria. Nos tin konosementu, nos tin e bèrdat riba nos boka, riba nos lepnan, riba nos lenga. Nos tin e faha di bèrdat bistí, nos tin e armadura kompletu. Nos konosé Hesus, esun ku ta biba den nos ta mas grandi, mas poderoso ku tur esnan ku lanta kontra e Reino di Dios, e Reino selestial, e Reino di lus. Nos ta reina, nos ta goberná. El a duna nos outoridat pa kana riba leon, riba kolebra, riba yunan di kolebra, yunan di leon. Awe nos ta basha kabesnan di kolebra abou. Tur profeta falsu ku ta kolebranan, nos ta basha kap nan koronanan basha abou den nòmber di Kristu Hesus. Akinanan Dios ta kubri nos, Dios ta ampará nos, Dios ta nos refugio. E ta Elohim El Shaddai. El Roí, El Elion, Maudien, bon bini. Bendishoná bo ta famia fecunda. Bon bini dushi. Mi sinti bo falta. Dios bendishoná kada uno ku ta riba YouTube, riba Facebook. No a ta tur hende, m'a komprondé ku por ku tin gana di skibi pero nan tei on fire. Awe ta manifestá, awe ta manifestá den bo bida. Ba warda, ba pidi, risibí. Chaira ta ri, awe e ta ministrá, e ta ministrá, e ta bai ministrá, e ta bai manifestá, e ta manifestando. Ki ba pidi, ki ba warda, ki ba pidi, el a pone atenshon riba bo asuntu. Tin hopi ku ta spera asta matrimonio, un pareha. Dios tin bo pensamentunan, bo ideanan. Sí, awe mi ta bai deklará konforme boluntat di Dios, konforme boluntat di Dios, Spiritu Santu ta yenando mi, yenando mi, yenando mi, pa mi por lòs su mensahe. Amèn. Bo kas ta un kas di orashon, un kas santu, un kas prepará pa angelnan subi i baha ku e provishon di Dios. Nos a limpia tereno, e atmósfera ta limpi, e atmósfera ta santu, e atmósfera ta puru, Señor. Hasi tur lokual ku bo ke den nos, so nos t'ei pa abo. Amèn, nos t'ei pa sirbi e Dios Todopoderoso. Ningun arma formá kontra nos hamas por prosperá, i kada lenga ka lanta kontra nos ta pèrdè menti tempu tin ku nan, pasobra shete bia mas tantu e kos ta bai bèk riba nan. Si ta pa bendishon, bon bini, si ta maldishon, Dios tene kuenta ku nan i miserikòrdia, pasobra Dios su miserikòrdia ta nobo kada mainta. Dios su amor ta divino i el a apartá nos pa su amor. Pero nos mester konosé e palabra di Dios tambe pa nos deklar'é. Un ta amor so. E amor tin konsekuensia tambe. Amèn. Risibí. Risibí loke Dios a prepará pa nos kada unu. El a prepará mi, el a ungí mi, el a untá mi ke zeta. Bo por usa mi manera bo ke, Señor. Aleluya. Gloria na Tata, na Yu, na Spiritu Santu. E sermon riba seru. Nos ta bai den Mateo 5 awe pa mi deklará mas i mas e bendishonnan riba kada unu su bida, paso hopi di nos Ta bisa bendishon. Bendishon pa ta un palabra divino. Bendishon ta bini di Dios. Paso konforme palabra, di akuerdo ku e palabranan di Proverbionan dies, 22, Dios ta bisa, E bendishon di Dios ta hasi nos riku i sin tristesa. For di awor aki tur tristesa tin ku kita bai. Kita for di bo bida, e tin ku bai laga bo tur tristesa. Nos ta mara e spiritunan di tristesa i dolor. Nos ta kue e spiritu di tristesa di di fiernu ei, mar'el. Marele riba tera, marele den e shelunan, i yama riba e angelnan. Dios ta dunando e angelnan òrdu kaba pa kue nan, mara nan, tira nan den e kandela kaminda nan lo wòrdu kimá den e fièrnu. Amèn. Deklará einanan. Awe tur spirit di tristesa, malesa, enfermedat, mi ta mará bo, mi ta arestá bo, mi ta sekuestrá bo, mi ta atraká bo, mi ta batí bo, pasobra mi ta mará bo ku e outoridat ku Dios a duna mi di mara riba tera. Mi ta mará bo den tera, mi ta mará bo bou di tera den e awanan. Bou di e serunan, riba e serunan, den mi bida, den mi famia, mi ta mara tur spiritu di tristesa, tur spiritu di dolor, tur spiritu di enfermedat, mara nan, kap nan rais afó. Den e nòmber di Kristu Hesus mi ta mara tur maldishon, mi ta penetrá te den profundidat. Kaminda el a bai skonde den e kueba. Awe e dena nos ta bai den e kueba kaminda e Akan aki ta skondí. Ken por laga he e yunan di Dios? En ke laga e yunan di Dios biba trankil? In the name of Jesus, in the name of Jesus, we come against this this heaven, this this spirit of heaviness. Be destroy in the name of Jesus. Destroy e kondené kuele by force. Mandele lake of fire mane Pastor Elder ta bisa. Kue bo tin ku kue, bo tin poder den bo boka. Muhénan, yunan di Dios, hòmbernan di Dios, sirbidónan di Dios. Dios a duna nos un spiritu di poder pa kue e spiritu, e prinsipado, e gobernantenan di skuridat den mundu aki, pa mara nan. Nos a baha ku poder di shelu, poder den Reino di Dios, poder di águila, poder di e kuater seres bibientenan, poder di toro, poder di leon di tribu di Huda, poder di lamchi ku ta kita tur piká di mundu. Nos ta agresivo, desidido riba e demoñonan di skuridat, prinsipadonan di tristesa, di malesa, di kondenashon. Nos tin rabia riba nan den nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Kristu Hesus nos ta kue nos outoridat, nos ta kue nos balkinan, nos ta kue nos poder ku yama Spiritu Santu di Dios, e spiritu di resurekshon, e spiritu di restaurashon, e spiritu di sanashon, e spiritu di sabiduria, e spiritu di konosementu, e spiritu ku ta kon laga nos konosé kiko ta piká, kiko ta huisio, kiko ta hustisia. Haleluya! Tata, den e nòmber di Yehova Sabaot, den e nòmber di Kristu Hesus, e Rei di gloria, Melech Hakavod, nos ta pidi bo, Señor. Pa derama poder riba nos, Señor. Derama e poder di Spiritu Santu, aleluya, in the name of Jesus. En el nombre de Cristo Jesús, Padre Santo. Awe, Señor, derama, Señor, bo spiritu di poder kontra tur poder di karni, kontra tur poder di tentadó, kontra tur poder shushi stinki di e mundu ku ta Pasa bai aki, Señor. Liberá nos di e tentadó. Liberá nos hóbennan di e tentadó, di e tentashonnan. Aleluya. Tata, nos ta avansá den e teritorionan spiritual konforme bo boluntat. Nos ta subi e serunan, e seru di Sion, e seru santu, Señor, pa subi, Señor, pa tuma bo mandamentunan, tuma bo instrukshonnan, Señor. Tuma bo petishonnan, orashonnan, bo mandamentunan ata nos aki, Señor. Ata nos n'e Seru Santu aki huntu, Señor. Konforme bo boluntat nos ta bini huntu den un akuerdo di orashon, den un akuerdo di petishon, Tata, pa gradisí bo, Abba Tata. Abba Tata, mi Tata, nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Señor, laga bo gloria ba riba nos, Señor. Laga bo reino bini, Señor. Laga bo reino bini den kada kas di famia, den kada bario, Señor. Tumando outoridat riba e tera, tumando outoridat den e bario, den e winkelcentrum, tram, trein, Señor. Tumando outoridat, Señor, den e skolnan, den e iglesianan, den e, e, um, e edificionan, Señor. E edificionan, awe tur muraya di Babilonia, di Jerico ta basha bou. Baal ta kita kai abou den e nomber di Cristo Jesus. Lanta nos, Señor. Lanta nos rumana, lanta nan ku spada cortante, Señor. Lanta nan ku spada, Señor. Lanta nan ku e palabra, Señor. Manda bo palabra ku ta bai bin bek bashi. Manda bo palabra manera Awaseru, manera sneu ku ta ku tin ku muha e tera, ku tin ku kai riba e tera, tera risibí, risibí gloria, risibí poder, risibí, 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 Dios ta kinan ku nos. Oh, Santo Reba Shanta Raba Saya Rebra Pa Pa Pa, Kue bo spada, ruman, kue bo spada, kue palabra, kue bo Beibel, armadura, bo, bo helmu di salbashon riba bo kabes, bo korasa di hustisia riba bo kurason, haleluya, riba bo pechu pone bisti e sòldános ta, e kapitannan, e e sargentonan, e, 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 e generalnan di orashon, nos ta subi, nos ta penetrá pa bai den e kampamentonan di skuridat, Pa kita e botinnan for di e hòmbernan fuerte, for di e Goliatnan. E Goliat, abo ta bin ku un spada, nos ta bin ku e nòmber di Yehova, nos ta bin ku e nòmber di Yahweh, nos ta bin ku e nòmber, nos ta bin ku e nòmber, pasobra Dios a duna nos su nòmber. El a prepará nos, el a ungi nos. Dios a prepará nos mannan pa e bataya. Dios a prepará nos dedenan p'e guera. Awe si t'e dia ku e demoñonan di sufrimentu, di malesa, di doló, di tristesa, di angustia, di pobresa, di falsedat tin ku kai den e nòmber di Kristu Hesus. Idolatria, adulterio, fornikashon, alkohòl, tur tin ku kai, bruheria ta kai, maldishon ta kai, angustia ta kai. Falsedad ta kai den e nomber di Cristo Jesus, rumannan. Bo oracionnan tin cu subi. Bo oracionnan, nos oracionnan tin cu subi. Ta tempo pa e oracionnan subi, abre shelunan. Ta ora pa e e oracionnan subi. E oracionnan tin cu subi. Oh Santo Dios, e oracionnan aki ta subi den e nomber di Cristo Jesus. Den e nomber di Cristo Jesus nos ta subi. Nos ta subi komo e namorada di Yeshua, komo su namorada, su novia, su esposa. Aleluya, rumannan, ban huntu, ban, laga tur piká atras, laga kondenashon, laga rabia, pleitu, sufrimentu, diskushon atras, laga nan bou di bo pia, pone nan bou di bo pia pa. Si bo falta di pordoná un hende, kòrda pordoná, pordoná i lubidá, pordoná i laga bai, laga lòs, laga lòs, laga lòs, laga nos laga tur e e e e problemanan ei lòs, laga no, laga nan lòs, hisa bo man ei no, nan bisa Dios, I surrender, mi ta entregá, Tata mi ta entregá ruman, famia, pleitu, diskushon, rabia, oh tur kos mi ta entregá bo Tata, ata mi karganan, ata mi kansansio, ata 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 malesa, ata enfermedat, ata diskushon, ata rabia, ata diskushon, ata tur aki, Señor. Mi ta trese nan na bo altar, Señor, na bo altar pa mi por hasi únikamente bo plan. Únikamente bo plan. Bo plan ta riba tur plan di hende. Bo plan ta riba tur plan di hende. Asta e pastornan ku ta obligá mi den iglesia di hasi kosnan ku mi no ke, ku no ta pará skibí, Tata, na mi forsa, na mi poder riba mi lenga pa mi bisa e pastor ku e apòstelnan ei ta basta awor. Mi ta kla ku e asuntu aki. Mi ta kla. Mi ta kla. Ta kuenta di pastor, un ta kuenta di apòstel, un ta kuenta di profeta, ta kuenta di Dios. Aleluya. Ta para skibí, e asuntu ta di Dios, e asuntu ta di karni, e asuntu ta di plan di hende. Dios tin un plan sobrenatural pa kada unu di nos su bida. Dios tin un plan, no laga nan skonde bo den kushina, no laga nan usa bo den kushina, ta basta awor, bo ta un rei ku un reina skohí. Dios a skohe nos fe den barika di nos mama, el a bai te den matris di nos mama, el a bai te den e simia di hende hòmber pone saserdote riba bo nòmber, profeta riba bo nòmber, skohí riba bo nòmber, aleluya, el a pone. El a pone bendishonnan di Abraham, Isak i Jakòb riba bo nòmber. El a pone rikesa i gloria riba bo nòmber. El a ba, el a pone salmonan riba bo bida. El a pone mi, milagernan den bo bida. El a pone sanashon den bo bida. El a pone liberashon pa medio di e sanger di Yeshua, pa medio di Yeshua, pa medio di esun ku a muri na e krus, ku a wòrdu klabá, krusifiká pa bo ku mi pikánan. Niun hende no a bai pa bo pikánan. Niun hende no a muri pa nos pikánan. E úniko ku a muri pa abo ku mi su pikánan yama Yeshua, Salbador. Kreador. E ta Yu di Dios bibu ku a resusitá. Niun pastor u resusitá pa mi, niun profeta, niun apòstel, niun hende ta bin pone lei di nan leinan di nan iglesianan riba mi. E úniko lei ku ta pará skibí den mi bida ta e leinan di Dios Tata Todopoderoso, Kreador di shelu, di tera, di awa, di laman. E su leinan ta kumpli den mi bida, aleluya. E su leinan ta kumpli den mi bida. Deklar'é, rumannan, e leinan di Dios ta kumpli den mi bida. E leinan di Dios ta kumpli, e mandamentunan di Dios ta kumpli den mi bida. Nan kumpli. Tur bishop, tur apòstel, tur profeta, tur pastor, Tur e iglesianan, e gobernantenan ei di skuridat i esnan di lus, nos mester ta duidelik pa sa nan. Amen. Ku awe Dios los e konosementu, e sabiduria ku el a duna Yeshua, e boluntat, e plan pa bai i reskatá mi yunan, bai i reskatá mi pueblo, bai i reskatá. Cumpli awe den nos cada uno su bida paso e tempo ta corto, e tempo ta engañoso, e tempo bo no bo mester tin bon discernimento spiritual pa bo wak con bo ta atende ke e cosnan ki ta spiritual rumannan. Nos ta bezig cu cosnan oracion, nos ta los palabra, nos ta skibi pero nan palabra tin poder. Dios a trae mundo aki door di papia. Palabra tin poder. Kua palabra ku bishop, ku artbishop, ku ku apòstel, profeta, bruha, demoñonan, prinsipado, potestatnan, apòstelnan, ki demoño, kua rango ku nan tin? Angel mes a bin ku un otro un evangelio, e palabra ta bisa e ta maldishoná. I nos ta manda maldishon riba nan bida, paso Dios a duna nos òrdu di maldishoná nan. Nos tin ku maldishoná loke Dios ta maldishoná. Nos tin ku maldishoná nan den e nòmber di Kristu Hesus, paso nos bida tin poder. Nos bida ta e alma di Kristu Hesus den nos bida. E alma di Dios, e alma di Dios ta e bida, e rosea, e spiritu di Dios den nos bida, aleluya. E poder di e bèrdat, e poder di e konosementu, e poder di sa kiko ta piká, kiko ta hasi Dios doló, kiko ta hasi e Spiritu Santu tristu. E poder ei ta biba den nos. Un kananse di Dios no por tin piká mas, no por hasi Dios doló mas. E ta nos Tata. E ta nos Tata. El a manda su úniko Yu bin den e mundu aki pa liberá nos for di e maldatnan, for di e maldishonnan. For di malesa, for di enfermedad, for di escuridad, for di no ta por nada bananse. Ba bin den e mundo aki no pa pa biba un bida manera bo ke. Ba bini den e mundo aki paso Dios tin un plan cu bo bida. E ta wardando riba e plan cu el a planta den bo bida. Ki ora bo ta lanta y haci e plan di Dios? Ki ora bo ta kere bo tin cu lanta pa hasi e plan di Dios? Ki ora bo ke lanta den orashon pa bo mes kas, pa bo mes famia, pa bo mes matrimonio, pa bo mes finan, pa bo mes yamada, e plan di Ki ora? Paso tin kos, tur kos tin su tempu, tur kos tin su momento, pero awendia E tempu a kuminsá bira kòrtiku pasobra hende ta muri o tin guera tur kaminda. Bon sa ki ora bo ta biba, bon sa ki ora bo ta muri. Hopi ta kere ku e penshun ku nan a warda riba dje awor mi ta bai disfrutá, ta nèt e ora e malesa ta bati na nan porta. Nan por disfrutá ni di den e penshun, belasting ke ku e penshun. Gobièrnu ta pensa plan ku e tur sèn, ah, riba plan di kita sèn so nan ta. Nan no ke yuda hende, nan ta riba plan di bira riku, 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 riku. Kua plan bo tin awe? E plan di Dios ta bisa e bendishon di Dios. Ta hasi nos riku i sin tristesa. Bo por tin rikesa, pero e ta un tristesa. E por ta un maldishon pa bo yunan. E por ta un maldishon pa bo ñetunan. Pasobra e plan di Dios ta pa bendishoná nos ku rikesa i gloria di he Kristu Hesus, di Yeshua Sabaot, Yeshua HaMashiach, e ta e Mesias. E ta e Rei di gloria, e ta e Yu di Dios. E a muri pa nos pa kita tur piká di mundu. Ketu bai nos ke keda sirbi diosnan falsu. Mi ta reprendé tur e diosnan falsu ei di piedra, di palu. Nan ta kai, kibra, sker tur e Baalnan, tur e momonan, e karnaval, Valentinos, Maria, José, Antonio, Mikael, tur e prenchinan ei ta wòrdu kimá. Tur ta kai kibra den e nòmber di Cristo e tur e altarnan di Baalnan ta kai kibra i wòrdu destruí. Tur e plannan di enemigu di skuridat ta kai kibra. Tur e plannan di hende ku no ta di Dios ta kai kibra i kima i destruí. Tur maldishon ta bai tera seku. Tur kondenashon ta bai pasobra Dios a Dios a liberá nos pa salbashon, pa liberashon, pa nos halsa nos mannan santu. Bis'El, Dios, nos ta stima bo, nos ta kumpli bo mandamentunan. Nos ta hasi bo mandamentunan pasobra nos ta stima bo. Nos ta stima bo ku henter nos spiritu, alma i kurpu i forsa i kurason. E hustunan ta biba pa fe. Nos ta biba pa fe. Amèn. Di nada bon den nos, e úniko ku ta bon ta Dios. Haleluya! Hopi ta biba pa kosnan pasahero, e palabra di Dios ta permanesé. E mundu ta pasa bai, shelu ta pasa bai, e mundu ta pasa bai, tur e kosnan ku nos tin aki ta pasa bai. Bo sa kuantu bia nos ta tin djamanta, tur kos a bai pèrdí, sèn ta drenta, sèn ta sali, kas ta binka. Ey, hopi kos den e nòmber di Kristu Hesus. E bèrdat tin ku wòrdu papiá. Rema, e palabra papiá for di Dios su boka. Pastor Elton Jansen ta skibi, For di Dios su boka, esei ta e Beibel. Mi sa kua Beibel bo tin, boso tin Beibel di Testigu di Yehova, Katóliko, yen Beibel tin. Beibel ta nifiká bukinan. Amèn. Wak pa bo tin bo Beibel santu, Beibelnan ku a wòrdu rekonosé, Reina Valera, King James, eseinan ta Beibelnan ku a wòrdu rekonosé. So hopi ta bisa bo tambe, An ta kere den Beibel pasobra ta hende a skibié. Kua bestia bo a mira a skibi skibi palabra pa hende? A Kua kachó a skibi nada pa niun hende? E kachó ta blaf, nos ta komprondé pasobra nos tin komprondementu. E kachó sin tin komprondementu, e tin sintimentu. E papagai tambe ta papia. Ah, hopi ta kon makaku, hopi kos bo por komprondé, pero nan no por konektá ku bo, nan no por komuniká ku bo manera e Palabra di Dios ta papia den nos spiritu, papia ku nos alma. Nos a wòrdu tra trahá den barika di nos mama pa un motibu, pa reskatá e bida ku Dios a pone den nos bida, e bida eterno. E bida eterno, rumannan. No kansa bo ku Dios ta bisa den Salmo 126 òf ta 127, Por nada bo ta trahe kas, en bano bo ta lanta tur meinta, en bano bo ta kansa bo kurpa, pasobra e yunan di Dios a wòrdu skogí i yamá i plantá riba e mundu ki kaba. En bano Santanas ta lanta usa su demoñonan, en bano nan ta lanta traha. Kasnan, altarnan, bira riku, paso Dios ta den kontrol di tur kos, Dios ta basha nan abou. Dios ta basha nos enemigunan abou. Dios ta basha e pikánan abou. Dios ta basha e plannan di enemigu, e traidornan, e gañadónan, e rumannan falsu, paso ta rumannan nan ta, nan tabata bon bon ku nos den iglesia, pero nan a hasi apostasia. Nan ta apóstata pasobra e mundu a konfundí nan, e mundu a atrapá nan, e mundu a kue nan bira nan lomba pa Dios. Pero Dios tin miserikordia, ta bisa nan, Bira bo kara bèk. Nos tambe ta bisa nan, Bira kara bèk pa bo promé amor. No stima plaka. Amor pa plaka ta tur problema riba e mundu akí. Hopi ta stima plaka. Hopi ta hunga wega di plaka. Hopi ta hunga lòt. Yunan di Dios no por hunga lòt, no por bai kasino, no por hunga wega di plaka. Bo fe ta einanan bo fe ta bai wòrdu probá ku bo ke gana plaka purá, ku bo ke hasi kos ilegal, pasa droga, guli bolita, tur e kos malunan asta. Kristiannan ta hasiendo hopi kosnan tristu pa traha kas, pa mustra mundu ku bo tin outo, ku bo tin kas, ta maldishon. P'esei no ta tur hende ta bendishoná. Ta nos ta bendishoná e mundu aki. Ta nos ta yunan di Dios. Mi ta bai den Mateo sinku, un di esaki pa mustra bo kon bendishoná nos ta. E obedesidonan, esnan ku ta hasi e plan di Dios. Esnan ku ke mira e Reino di Dios yega pa kaba. Esnan ku ta stima Dios berdaderamente ku henter nan forsa, henter nan kurason, henter alma, henter nan kurason, e deseonan di Dios, e zelonan, e anhelonan, e promesanan di Dios nos tin ku baha den nos kurason pa mustra hendenan kuantu Dios a muri pa nan. Kuantu Dios stima nan! Kuantu Dios ke bo pa bo alma no bai pèrdí! E pastor falsunan ku e profeta falsunan riba e altarnan di tur djasabra, djadumingu, djarason, Bijbelstudie, aña den aña afó Bijbelstudie, vrouwenconferentie, tur e kosnan ei no ta di Dios. Un ta zomaar Dios ta traha e kosnan ei. Un ta zomaar bo por bai tur tur conferentie. Un ta zomaar bo por bai tur caminda bo por bai tur caha keda haci locualnan cu Dios abo ke caminda Dios no a manda bo. Cu Dios tene misericordia abri nos oidonan. Habri tur esnan cu nan oido a wordo cera pa motibo di e palabranan de diabelnan. Yahshua Mashiach reprende diabel. Reprendé prinsipado potestatnan di skuridat. Nos tin odia nan, nos tin rabia riba nan. Meskos ku nan tin rabia riba nos Dios, nos ta nos tin rabia riba nan. Nos tin rabia riba e demonionan. Nos tin rabia riba e skuridat. Nos tin rabia riba droga. Nos tin rabia riba alkohòl. Nos tin rabia riba terorista. Nos tin rabia riba esnan ku ta odia hende. Nos tin rabia riba esnan ku ta hòrta bisa désimo. Désimo no ta den e e Testamentu Nobo mas. Ki ora nos ta tende bo désimo? Wak pa bo no duna nun iglesia mas. Paso désimo no ta para skibí den e e tempu di grasia ku nos ta den. E tempu di grasia ta bisa un kurason generoso i duna ta mihó ku risibí. Duna ta mihó ku risibí. Tur lokual ku ami ta duna, mi ta mas ku bendishoná. Tur lokual ku abo ta duna, nos ta mas ku bendishoná. Nun désimo tin ku duna, tin ta duna kas, outo, pasobra nan a wòrdu hipnotisá dor di e demoño, diabel, pastor falsunan. Yahshua a reprendé nan. Yunan gañadó di diabelnan, Yahshua Mashiach reprendé nan ku ta kana bende lòt. Ta bende tantu kos pa nan haña sèn. Dios a sè, Dios, m'a kere ta Dios ta doño di oro ku doño di plata. M'a kere ta Dios. Ke mennan ke pone mi fe tambaleá. Mi fe ta den Kristu Hesus. Niun hende no bin bisa ami ku mi kasá kuenti kobertura. Kubertura ta un palabra ku de lastu tempu tantu hende ta usa. Pasobra bo no konosé Dios, bo no konosé bo Dios. E ta bisa bo duidelijk tòg den Salmo 91, Esnan ku ta biba bou di su amparo, Bou di su kobertura e ta kuida di nos, e ta ampará nos, e ta libra nos, e ta sana nos. Mi tin fe den e Dios bibu aki, ku a mi wowonan a mira, mi alma a mira, mi kurason a mira. Aleluya! Mi wowonan, mi a habri mi wowo, Dios a habri mi wowonan pa mi mir'é. Paso Dios ta, nos no por mir'El ku den karni, sino nos ta muri. E ta habri e wowonan di e spiritu. Nos tin un kantika hopi konosí, Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, I will can see you. I want to see you. Open the eyes of my heart. Pidi abri bo wowonan di bo kurason. Wowonan di bo alma, wowonan di bo sirbidónan, Señor. Habri nos tur su wowonan, Tata, pasa un unshon poderoso riba e bistanan. Tata, habri e wowonan di esnan ku, Señor, ke enemigu a tira skuridat den nan, a tira sumpiña, balki, Tata. Habri e wowonan, Tata, mi ta roga bo i suplika bo, mi ta sklama, Tata, pa habri wowonan, bistanan di bo yunan, di mi ruman muhénan, mi ruman hòmbernan, Señor, nos yunan, nos ñetunan, nos desendiente, nos generashon, pa habri nan bistanan pa nan por mira riba bo palabra, Señor. Bo palabra ku ta bai bin bèk bashí, bo palabra ku ta siña nos, Señor, bo palabra i konosementu, bo spiritu di konosementu. O Tata, yena nos ku komprondementu i sabiduria. Tata, ke enemigu no por haña tereno mas, ke enemigu no por bai mas den e personanan. Den e famianan, den e iglesia, Tata, liberá tur esnan ku ta den e atrapá, a wòrdu trapá, atrapá den e iglesianan, tur ku ta den e kouchinan, ei, Tata, basha e kouchinan ei abou, basha e murayanan abou, basha plan, trampa ku e enemigu ta pone nos den e nòmber di Kristu. Tata, bo palabra ta saliendo for di evangelista, pastornan, profetanan ta supliká, O Santu Dios, mi alma ta adorá bo, Yahweh. O Santu Dios, Yarabasundorobokaya, Rebrakashetelebe, Sondorobosaya. Tata, reprendé e dèvelsnan, reprendé e enemigunan, Señor. Reprendé demoñonan di skuridat, Señor. Ku ke mira bo pueblo avansá, ku ke ku ta ketu bai, ku ke gaña bo pueblo, Señor. Yahshua Mashiach, reprendé Satanas, e tata di mentira. Tata, reprendé demoñonan. Dios, habri mi. wowo di mi famia, Nicole ta pidi. Oh, Dios lo habri e famia su wowo, famia Koeiman. E lo habri nan wowo, e lo habri nan wowo. Oh, sí, Santu Dios ta abriendo nos wowonan. Oh, Santo Dios poderoso, bo ta Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Habri nos wowonan, Señor, ki sakando tur duda, sakando tur konfushon, sakando tur maldat, Señor, ku e siman ki ora nan a pensa pa bai iglesia ta wowo hanchu abrí, nan lampi ta bo nan kurason, nan bida. Señor, manera bo ta bisa den Proverbionan, e kurpa di hende, e hende ta bo lampi, Tata. E bo palabra ta un lampi pa nos pia, un lus riba nos kaminda. Tata, lus e kamindanan, lus e bidanan. Tata, iluminá e bistanan, kita tur katarata, saka tur sumpiña, tur balki ke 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 bishop falsunan, apòstel falsunan i a papia den den nos bida. Yahshua Mashiach sigui reprendé demonionan. E sanger di Hesus ta lanta kontra e demonionan. E sanger di Hesus ta lanta kontra e prinsipadonan. E sanger, e sanger, e sanger di Yeshua Mashiach, nos ta den e sanger. Kaminda e enemigu no por yega, kaminda e malbado no por yega, e nòmber di Kristu Hesus ta Kondená e demonionan. E spiritu di Yeshua Mashiach intersediendo. E spiritu di Yeshua, e spiritu di Yeshua, nos saserdote, nos sumo saserdote, intersediendo pa nos aya n'e Tata. Oh, danki Señor, danki ku nos por mira kon bo ta resa riba rudias klamando pa nos n'e Tata, trahando e kasnan pa nos, e kambernan den e palasio di nos Tata. Aleluya. Danki Yeshua. Danki Yeshua Sabaoth, nos Señor, nos Sacerdote, nos Sumo Sacerdote, nos Rey di Gloria, Melech HaKavod, nos Adonai, nos Bon Wardador, oh nos Príncipe di Paz, aleluya, nos Yahweh Sabaoth, Shalom ta bo nomber, aleluya. Danki Señor pa los bo paz, bo paz ku ta surpasá tur nos pensamentunan, aleluya. Danki pa bo bendicionnan, aleluya. Danki Señor ku bo ta kita tur skama, Tur katarata, tur skuridat, tur, tur, tur skuridat tin ku bai, tin ku bai tera seku pa bo lus penetrá. Laga tin lus, Señor. Laga tin lus den e wowonan. Laga tin lus den e famianan. Laga tin komprondementu, lus den e mentenan. Laga tin lus i klaridat. Laga bo lus bria den e mente, den e kurason, den e bistanan. O Tata, laga bo lus bria for di chikí, for di e resien nasí, for di e babynan, for di e muchanan, Señor, na skol einan, e hubentut, e generashon aki. O Dios, mi ta supliká bo i mi ta roga bo, Tata, nunka bo keda sin duna mi loke mi pidi bo, Señor. O Tata, bo tempu ta, bo tempu ta bo tempu, Señor, pero nos ta sembra den e generashon aki. Nos ta keda sembra den nan bida. Tata, nos ta keda papia orashon den nan bida. Nos ta keda papia lus den nan bida. Nan lo mira e lus eterno. Nan lo mira e lus di bida. Nan lo mir'ele i hañ'ele, Señor. Pasobra bo ta guia nan pasonan. Bo ta guia nan kamindanan. Aleluya, Tata, ta nos te mamanan, e welanan, e rumannan berdadero, Tata. Kitando tur konfushon for di nos rumannan, kitando tur konfushon ku a bini for di altarnan di skuridat, e altarnan di engañonan. Shakaraba sheteraba soto. Yahshua Mashiach reprende altarnan di skuridatnan, di unda ku nan a sali, kua plan ku nan tin kontra bo plan awe, nan ta kai den e nòmber di Kristu Hesus. Pasobra bo bèrdat, abo ta e bèrdat, abo ta e bida, abo ta e kaminda, Yeshua. I nos a risibí bo bèrdat, e faha di bèrdat. Nos a risibí bo spiritu ku ta e spiritu di bèrdat, e Ruach Emet. E Ruach Emet bin riba nos, yena nos ku sabiduria, yena nos ku bèrdat, yena nos ku e berdadero evangelio, e berdadero evangelio, e evangelio ku tin poder, e evangelio di Dios ku tin poder, e poder di Dios bai yena nos. Kibra tur skuridat, laga bo lus penetrá, laga bo lus bria den nos, resplandesé, resplandesé riba e generashon, resplandesé den e mil generashon. O Tata, resplandesé bo lus, laga bo lus bria, laga bo lus bria riba e. Riba kada persona, riba kada famia, laga bo lus bria, Señor. Laga bo lus bria, Tata, laga bo lus bria, bo bèrdat, bo strea di mehinta, bria pa nos awe, Señor. Bria, Señor, bria, Tata, bria, Señor. Hasi nos, iluminá nos, Señor. Hasi nos mas bunita, mas skèrpi, aleluya. O Tata, manera rubí, manera diamante, sabiduria ku ta nos amiga, e sabiduria ku ta nos ruman muhé, nos sa e bèrdat, i e bèrdat ta biba den nos bida, e bèrdat ta biba den nos kara, nada por konfundí nos mas. Yahshua Mashiach reprendé tur kobertura di hende muhé, tur kobertura di apòstel falsunan, tur manipulashon di e pueblo. Yahshua Mashiach reprendé spiritu di manipulashonnan. Yahshua Mashiach reprendiendo nan na Afrika, na Antartika, na Australia, na Colombia, na Inglatera, aki na Hulanda. Yahshua Mashiach reprende nan aya na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Santo Domingo, Panama, Haiti, Jamaica, Señor. Ministra, Señor, bo yunan aya na Surnam, Señor. Yahshua Mashiach reprende tur adivinashon. Yahshua Mashiach reprende tur bishop falso, tur e demonionan, profeta falso, apòstel falso, pastornan, rumannan di apostasia. Yahshua Mashiach reprende spiritunan di apostata. Yahshua Mashiach sigui reprende demonionan di skuridat. Tata bo a duna nos outoridat pa kana i kibra nan. Tata ta p'esei nos ta papia. Danki pa bo amor divino. Danki pa bo liberashon. Tata Santu bo ta poderoso Kristu Hesus. Aleluya. Tata usa bo profetanan, usa bo pastornan, usa bo sinku ministerio, usa bo palabranan santu, usa bo donnan, usa Señor bo kategorianan di evangelistanan berdadero, evangelistanan ungí, profetanan ungí, Muhénan ku hòmbernan di Dios, yunan di Dios skohí, aleluya. Tata, paso bendishoná ta esnan pober di spiritu. Tata, bendishoná ta esnan pober di spiritu. Seu aini mi ta den Mateo 5. O Tata, i ora Hesus a mira e multitutnan, el a mira nos, el a mira bosnan, el a mira nos yunan, el a mira nos orashonnan. E multitutnan ta nifiká e orashonnan, e sklamashonnan, e petishonnan. El a subi bai riba Seru, e seru di Sion, e seru santu, aleluya, e seru ku ta pará nos dilanti, e seru ei, aleluya. I ora ku el a kai sinta, aleluya, nos ku ta sintá na man drechi di Dios Tata Todopoderoso, intersediendo, nos ta sintá huntu kuné riba e prinsipado, e potestatnan di skuridat, e gobernantenan di e mundu aki. Tata, nan altar ta kai, nan altar ta kima, e edifisionan ta kima. Paso bo ta bombardiá nan pa medio di e palabra di e profetanan, di e pastornan berdadero, di e apòstelnan skohí. O Santu Dios, bo unshon ta kibra e demonionan i su plannan. Bo unshon ta kibra e kosnan ku nan ta skonde den sekreto o hasi den sekreto. Bo unshon, Señor, e prosperidat falsu, e evangelio falsu, e evangelio ku ta stroba esnan wòrdu liberá di piká. Wòrdu liberá en bes di nan, Señor, duna e evangelio di piká, laga Spiritu Santu ministrá, Tata, e demonionan ta ministrá bou di kondenashon, bou di maldishon. Shakarabashete, sakudí altarnan, sakudí nan outonan, sakudí e edifisionan ku nan ta den, Señor, sakudí kaminda nan a bai skonde plakanan den e kuebanan di skuridat. Sakudí nan vilanan, sakudí nan, Señor, sakudí nan palasio, sakudí nan pañanan, kima nan mantelnan, kima nan koronanan, Señor, kima e demonionan, e ta basta awor, Señor, di sakarabasatorobosaia lebrashkamande bosoto, Tata, lòs bo unshon, bo unshon ku ta kibra i destruí tur yugo desigual, tur yugo ku a bini den e tempunan aki, Señor, nan lo no Tivá niun di nos kurason, niun di nos yunan, niun di e pueblonan, Señor. O Tata, pasobra nos ta kita e botin for di hòmber ku e muhénan fuertenan. Tata, nos ta kita nan for di e saserdote falsu. falsunan, e bishop apóstatanan, e apóstatanan den tur kaminda, den Uruguay, den Nicaragua, den Cuba, Señor, den Hulanda, den Almere, den Amsterdam, Rotterdam, den Delft, Groningen, unda ku nan, den Den Helder, unda ku nan a lanta iglesia, Señor, strobando evangelio di poder pa liberá, e e evangelio ku tin ku libra e pueblo, ku tin ku liberá e almanan, o Tata, e famianan, e yunan, Señor, o Tata, e tatanan, e mamanan, e welanan, ku ta bai tur di, tur djadumingu, djasabra, djaluna, djamars, djarason, djawe, bai iglesia pa buska sanashon, pa buska liberashon, pa buska pordon pa nan pikánan, buska pordon pa nan pikánan, Tata, ku nan por wòrdu, e kadenanan por kibra, e kadenanan tin ku kibra di maldishon, Señor, e enemigu ta lanta un plan, un plan di destrukshon kontra nan, Señor, Tata, awe tur plan di enemigu, tur plan di hende di bingo, bon kuné, di traha pastechi bende, di hinka hende den kushina, di di tapa e plan di bo, Señor, awe komo profeta Soraida Jansa mi ta lanta den e ministerio, mi ta bendishoná huntu ku mi kasá, huntu ku mi pastor, huntu ku e rumannan sinsero, huntu ku e rumannan berdadero, huntu ku e rumannan ku ke mira e Spiritu Santu di Dios move liber liber den tur den tur e kurpanan, den tur e iglesianan. Tata, nos ta kondená nan i manda nan fièrnu. Tata, nos ta reprendé spiritu di kobertura ku ta gaña i manipulá bo pueblo, manipulá e pueblo i nashonnan, manipulador, e spiritu manipuladores. Yahshua Mashiach te reprende, te reprende, te reprende. Yahshua Mashiach be reprende. Let them be destroyed. Let them be rebuked in the name of Jesus. Let them be destroyed and be destroyed and be destroyed and be destroyed and be destroyed in the name of Jesus. By the fire of the God, by the fire of the Almighty God. I pray, I ask, Father, I, my, I ask, Father God, in the name of Jesus, Father. Let us receive our promises, Father God. You have promised us, Father, deliverance. You have promised us salvation. You have promised us, Lord, all God, Almighty Yahweh Sabbath. Deliver us from the wicked powers. Deliver us, Father. Deliver our families. Deliver our neighborhood, our city from any wicked power. Let them be destroyed. Let your fire arise against them. Let your fire arise. Let your fire, your flame of fire, consuming fire arise against the devils, the demons, the, the apostatatanan, den e nòmber, false prophet, prophet, false prophet, false pastor, false sisters and brothers in the name of Jesus. Let them be destroyed, consumed. I release the consuming fire against them all. I release the consuming fire over the lying tongues in the name of Jesus. There is a power in the name of Jesus in my mouth. What I ask, God will give me because God have said, it's, it is done. It is done. It is done. I will see the devils falling in the name of Jesus. Here in Delft, here in Groningen, Holanda, Holland will be delivered. Holland will be delivered. Any wicked one, Europe will be for, for God. Europa ta pa Dios. Europa ta pa Dios. Europa ta pa Dios. Europa ta pa Dios. Nos yunan ta pa Dios. E Delft ta pa Dios. Nos ta lanta evangelionan. Nos ta lanta evangelio ku tin poder. Nos ta lanta i pa yuda e pobernan. Esnan ku tin hamber. Esnan, Danik, lanta bo, bo evangelio. Lanta bo plan, famia tra. Lanta, lanta, rumannan. Lanta ku e plan di Dios pa hiba kuminda pa e pobernan. Pa parti sòpi den e kayanan pa hiba un un jas, un deken pa esnan e daklozenan, esnan ku ta enfermo. Nos ta bai den e hospitalnan hiba un remedi pa nan, un palabra, un beibel pa nan den nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Kristu Hesus tin poder, tin poder Señor, tin poder Señor. Oh, santu bo ta, Señor, poderoso, creador di cielo, di tera i di laman. Oh, Dios, crea, Señor, crea, Señor, cosnan nobo. Crea, Señor, bo Spiritu Santu di berdad. Crea, Señor, e Spiritu cu e curasonnan, Señor, cu ta sinti manera bo ta sinti, manera bo a bisa Rey David, bo tin un curason manera esun di Dios. Nos tur tin bo curason, Señor. Nos ta sinti loke bo ta sinti. Nos ta sinti e tristesa i dolor. Dolónan ku e demoñonan, e apóstatanan, e falsu profetanan ku a lanta den iglesia, den e saserdotenan, e bishòp muhénan. Yahshua Mashiach reprendé bosnan. Yahshua Mashiach manda kandela konsumidor, los arkangel Michael bati bosnan, bati bosnan, e guardian di Israel e no ta drumi, e no ta kabishá. Bo tempu a yega pa bo wòrdu kai, pa e tentadó kai, e destruktor kai for di nos bida, pa nos lanta bisa, Bo ta falsu, bo ta gaña, bo ta fariseonan ta kai, saserdotenan mentirosonan ta kai, nan tur ta kai. Profetisa, Señor, den e bidanan, Señor. Nos ta lanta, Señor, bo Spiritu Santu, Señor. Nos ta lanta bo gloria, bo viktoria, nos ta lanta bo bèrdat, Señor. Nos ta lanta bo bèrdat, Señor. Bo bèrdat tin ku wòrdu hasí i kumplí aki riba tera, Señor, meskos ku na shelu, Señor. Lòs bo bintikuater ansianonan ku ta pone nan korona na bo pia den nos. Tata, nos ta entregá nos korona, nos ta entregá nos bida, nos ta entregá nos kas, nos karakter, nos finansa, nos ta entregá nos trabou, nos ta entregá tur kos, Señor, nos debilidatnan na bo, nos anhelonan na bo, pasobra nos sa, Dios, ku bo ta todopoderoso, grandi i fuerte i balente, ta bo ta e tore fuerte, Señor, ta bo ta esun ku ta resusitá tur lokual ku e enemigu a hòrta, e enemigu tin ku duna shete bia mas tantu. Restitushon ta bini den nos bida, restitushon ta bini den nos bida. Ningun arma ku e enemigu a usa den pasado, den presente, e por a us'el den nos anda, ma ningun di su armanan, ningun di su maldishonnan por wòrdu kumplí den nos yunan, den nos generashon, den nos rumannan, den e pueblo di Dios. Pasobra e lus di Dios ta un kandela ku ta kima. E kandela di Dios ta drenta nos kurason, drenta nos spiritu, pa kima tur atrakador, pa kima tur mentira, pa kima tur adulterio, idolatria, fornikashon, malesa, enfermedat, kima nan raisnan den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, lòs bo outoridat, lòs, Señor, bo angelnan, Señor, ku ta agresivo, Señor, ku ta teroristanan di shelu, Señor. Lanta bo spiritu rabia, basha e altarnan demonianan abou, aki den Delft, den Groningen, den Rotterdam, Señor. Yen muhé ku hòmber, e tatanan a hasi un abominashon ku e altarnan, Señor. E almanan ta di bo, Señor. Nos a bini pa batayá i reskatá e almanan ku ta bai den skuridat. Satanas, abo tin ku get lost in the name of Jesus. Satan be, de, be destroyed. I hate you. I hate you. I hate you, Satan. Bisele ena mi ta odia bo, Satanas. Mi tin rabia riba bo. Ta bo ta esun ku ta lanta trese pleitu, diskushon. Ta bo ta esun ku a kera bira manera Dios. Ta p'esei na dal bo un skòp tira bo for e shelu. Anto ba bai ku un terser Angelnan, tur angel kaí wòrdu destruí den e nòmber di Kristu Hesus. Yeshua reprendé demonionan ka drenta kurason di e profeta falsu, e apòstel falsunan, e pastor falsunan riba e altar nan e wòrdu kimá ku nan tur kos ku tin di nan wòrdu kimá. Lo bo wowonan lo habri i mira e demonionan ei. E demoñonan ka bisti e e e e e e e wòlfnan ka bisti e pañanan di e lamchinan. Awe nos ta kita e pañanan di lamchinan fe riba nan bida, fe riba nan kurpa, fe riba nan pasobra ta nan ta e spiritunan demonianan den lastu tempu aki. Yahshua Mashiach reprende demoño, consuming fire, consuming fire against them. I send fire against these devils. I send. fire against this devils. E demoñonan a lanta kontra mi famia, kontra mi mi yunan, mi ñetunan. E demoño chuchi, awe nos ta lanta kontra kolebra, kontra dragon, kontra apóstata, kontra profeta falsu, kontra saserdotenan falsu, pasobra nan no stima bo. Esun ku stima bo ta bisa bo e bèrdat. Esun ku stima bo di kurason ta papia bèrdat na bo spiritu, alma i kurpa. Ha. Esun ku stima bo. Ami tin hopi ku ta odia mi, pero mi tin hopi ku ta stima mi ku mi kasá. Bon kere bo. Tin hendenan ku ta bai den den kandela pa nos mes. Den nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Kristu. E Spiritu di Dios ta rabia. E Spiritu di di Kristu Hesus. E Spiritu di Kristu Hesus. E Spiritu di Kristu Hesus. E fire We aki. are in the days of your power, Lord, yeah. Oh yes, this is the day. Oh, sí, Señor, los candela contra e demonionan. Bon dia, mi ruman stimá. Fara bo te dushi, mi amor. Asina mes, den nomber di Cristo Jesus, nos ta kimando i destruendo tur spiritu di droga, di alcohol, di bruheria, di gañamentu, di fornicá, idolatria, adulterio, di tra plannan humano, plannan pa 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 kita sèn for di hende, plannan ku no ta ku no ta di Dios, evangelio falsunan, evangelionan ku ta mentira, evangelionan di komprometé, kompromisonan falsu. Bo ta komprometé ku bo e pastor ta bira bo bèste macha, penka bo den su saku, Yahshua Mashiach reprendé, penka bo den su pòtmòni. Anto bo yunan no ta kaba skol, bo yunan mesun por bai universidat. Habri bo wowonan, habri bo oidonan pa bo tende. No tin kuenta di niun désimo mas, ta basta ku désimo. No tin un désimo, no tin un désimo skibí den e Beibel aki, den e tempo di grasia. E ta bisa duidelijk, Un kurason generoso, duna i lo bo wòrdu duná pa na bo. Duna, duna ta mihó ku, duna ta mihó ku, duna ta mihó ku. Kiko duna ta? Bo tin ku duna. Duna pan n'e pobernan, duna kuminda n'e pobernan, orashon n'e enfermonan. Yuda esnan ku Dios a pone riba bo kurason pa wòrdu yudá. Dios un yama bo pa bo abo bira riku, abo tin outo, abo tin kas. Ah no, mi tin un iglesia. Bo tin un iglesia, e iglesia ta di Kristu Hesus. Nada bo tin. Kristu Hesus ta bin tuma bek loke ku bo a hòrt'é. Ba bira riku. Riba pueblo di Dios, Yahshua Mashiach reprende tur espiritu malunan ka bini for di Africa, Colombia, Santo Domingo, Aruba, Corsou, unda ku nan a sali, Cuba, Haiti, Yahshua Mashiach reprende nan ke bin kita euro ku dollar ku florin for di hendenan. Bai yuda esnan den prison. Bai yuda nan, bai hiba pan pa mi subrinunan ku ta será. Bai, bai hiba pan, kuminda pa nan. Bai hiba kuminda pa esnan prisoneronan, enfermonan. Bai verpleeghuis, bai hiba pan ku sòpi pa nan. Bai, pasobra djasabra awor nos lo bai kana den e stat di Delft dunando e esnan e ofrenda ku ba duna. Nos tur ta bai hiba sòpi, famia Dani ku Suhaini Trapenberg ku Jansen, Wensen, nos ta bai hiba sòpi, nos ta bai hiba It's in the deken book of p'esnan den Hosea Delft chapter aki. 6. He says on the An second kuminsá day he den will bo revive bario, us, duna and on the esnan ku third tin day mester di he un will restore deken, us. un deken, un yas, un pan. Tin bian ta bon pa duna e daklozennan sèn. Nan te kumpra droga kuné, pero bo ta bo ta hasi un kos di Dios pa nan. Bo ta kumpra un paña nobo. Den seya na pa nan un paña nobo den bijenkort. Bo tin ku duna manera bo mes. Dios ta bisa, Duna bo próhimo, stima bo próhimo meskos ku bo mes. Bo por kue paña bieu bai duna e daklosonan kada bia. Unda e daklosonan e por ta yud, por ta Jesucristo. Pasobra Jesucristo no ta bin manera rei bistí. E ta bini manera manera drogadikto. Manera prostituta, manera lesbiana, manera homosexual, manera muhénan di bida, hòmbernan di bida, yen yen ko bo no sa. Bo no sa ki ora e angel por paresé riba bo. E ta bisa bo, en bo no sa ki ora e angel ta bini, bo por a kore ku e hende pa bo kas un ratu un angel a bini. Un angel a bini pa e sosegá den nos kas. Ha? Awata bo ta kore kuné. Buska es evangelio berdadero. E evangelio tin poder. E evangelio di Dios aki tin poder. Tin poder ta biba riba bo lenga, ta biba poder den bo mannan, den e mannan ki tin poder pa pone man riba e dakloze ei. Pone man riba e obenan, bo ta saná i liberá. Den e nòmber di Kristu Hesus, den winkelcenter, den supermarket, unda ku bo bai, den bus alta, Tata, nan unda e almanan ki pa mi ministrá. Tata, nan unda e kurasonnan ki pa mi ministrá. Mi ta kansá di ministrá mi yunan henter dia. Mi ta kansá di ministrá mi rumannan henter. Tur, tur siman e yunan. E rumannan ta bini huntu den iglesia, den iglesia. Mi ta kansá den murayanan. No invitá mi pasobra mi ta bin kai sinta ni riba niun den stulnan. Mi no ta bin kai pèrdè mi tempu. Mi tin tempu pèrdè. Mi tin tempu pèrdè. No yamá mi, ni pidí mi, ni nada. Pasobra mi tin tempu pèrdè. Mi tin tempu gana alma pa Kristu. I mi ta traha ku e rumannan ku ta pensa meskos ku mi. E rumannan ku ta pensa mes meskos ku mi, ku nan Dios ta konektá mi ku nan, ami ku mi kasá. Nos no tin tempu di pèrdè ku niun pastor falsu, niun profeta falsu. Aki no tin mester di niun profeta, aki tin mester Kristu Hesus. Aki tin mester Yeshua, hendenan ku por dobla nan rudia, hendenan ku por yora huntu ku esnan ku ta yora. Bendishoná ora nos lo ta. Bendishoná ta esnan pober di spiritu, pasobra di nan e reino di shelu ta. Bendishoná ta esnan ku ta yora, pasobra nan lo wòrdu konsolá. Bendishoná ta esnan humilde, pasobra nan lo heredá e tera. Bendishoná ta esnan ku tin hamber i set pa hustisia. Esei mi gusta, mi tin hamber ku set di hustisia. Hustisia, Señor, kontra e demoñonan. Hustisia, Luis, hustisia! E Dios ku nos a buska p'e, e promé Dios, e Dios sobrenatural, e Dios soberano, e Dios todopoderoso, e Dios santo, santo. Santo es Él, e Dios que todo lo puede, todo lo sabe, todo lo conoce. Ese nombre, ese Dios, en ese Dios hay poder. Estamos soltando poder de Dios. Evangelio de Dios es poder para liberar, para sanar, para congregar, para venir juntos. Aleluya. Para sanar, para liberar, para liberar, para sanar. Aleluya. E altarnan demonianan di Balhale ta kai den e nomber di Cristo Hesus. Nos tin sabiduria djariba. E Dios ku ta reina den ministerio mi ta bendishoná internashonal. No perde bo tempu den e ministerio aki, pasobra nos ta bai di gloria pa gloria, nos ta bai di viktoria pa viktoria, pasobra nos ke pa e almanan di bo famia wòrdu liberá, e almanan di bo yunan, bo alma, bo matrimonio, nos ke mira bo felis, pasobra Dios ta bisa, Bendishoná te ministerio, mi ta bendishoná ku mi a pone tres aña kaba riba e mundu aki, sakudiendo e tera. Sacudiendo e altarnan, kibrando e demonionan su plannan, sacerdotenan cu bishopnan, nan pañanan ta cay, anke cuantu calumnia bo lanta, cuantu Kiko bo lanta riba Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, unda ku bo lant'é shete bia bek e ta kai riba bo. Pasobra nos ta e santunan di Dios. Nos ta e rei ku reinanan skohí fe den barika di nos mama. E unshon ku tin riba e profeta aki ta e unshon ku a kibra tur yugo desigual den su famia, tur yugo desigual di altarnan di Baal. Ai kibra spada, bela pretu, bela kòrá blanku el, ah, kubanos, santeria, monteria, tur kos ku nan a pensa, Yahshua Mashiach kondená nan i destruí nan. Pasobra esun ku e yu hasi liber ta liber di bèrdat. Kon por kondená e yunan di Dios? Ken por kondená e skogínan di Dios? Ta Dios a lanta pa nos. Dios a manda su úniko Yu, Yeshua ta su nòmber, pa liberá nos di e ataduranan di e skuridat aki den mundu aki. Yahshua Mashiach reprende skuridat, e mentiranan de diabelnan, e demoñonan. Habri boso orea, tende, tende e Spiritu di Dios papiando. No tin desimo, no tin kobertura di hende, no ta eksistí koe den e reino di Dios aki, no tin e kosnan, mentiranan. Evangelionan di mentirosonan Jezabel, Absalon, Shabou den e nomber di Cristo Hesus. Tata los bo gloria, los bo victoria. Jehova Nisi. Los e. Nos mester odia e cosnan cu Dios ta odia. No compromete, no compromete cu bo yu. No komprometé ku bo pastor, bo mama, bo tio, komprometé ku Spiritu Santu Konsolador. Esun ku ta bisa bo e kos aki ta piká. Esun ku ta bisa bo Dios no gusta e kosnan aki, ta pará skibí, No hòrta, no mata, no kalumiá. Ta pará skibí den Éksodo 20, bai resé di nobo. Ta para skibi, no bende droga, no usa droga, no usa sigaria, no bende, no hasi e kosnan pasobra Dios ta lanta kondenashon pa bo yunan mes, esunnan ku tin goso di a afektá e almanan, e yunan, e alma, e kurpa di hende, Dios ta kondená bo. E maldishon ta kai riba bo bo famianan. Stop awo, basta awo, le ku mai e kos di bira riku, ku pasamenti droga, ku guli bolita, mi sa ta kiko mas, ku hòrtamentu. Keda kontentu ku bo úniko kasá, keda kontentu ku e hòmber, e muhé ku Dios a duna bo, keda kontentu ku e kurpa ku Dios a duna bo. Keda kontentu, bo ta bunita. Si nan no gusta bo, nan no wòri paso hende ta yen problema den nan, nan ta gusta ni nan mes. Ah, nan ta gusta ni nan mes. Kon bo por gusta mi? Bo no por gusta mi, mi ta fásil pa gusta. Bo ta kere ta paloko mi ta ku bo por gusta mi? Bo no por gusta mi. Dios gusta mi. Asina bo tin ku bisa, Dios gusta mi. E a nanse pa mi, E a muri pa mi, E a resusitá pa mi, E a sana mi, E a liberá mi. Ni maske kuantu bo mama ku bo tata stima bo, Bo kasá. Niun ka muri pa bo. Esun ka muri pa bo ta Kristu Hesus, Yeshua ta su nòmber, e Salbador, e Mesias. Niun pastor ku profeta bin ban di mi mes ku nun kuenta di kobertura. Ta rustig mi ta, pero ora e Spiritu di Dios lanta, ta pa kondená bo. Ta pa bashá bo abou ku bo mentiranan. Tur mentira, tur hende ku ta gaña ta yu di diabel nan ta. Ta para skibí den e Beibel akí, Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor. Den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Yeshua tin poder, Señor. Den e nòmber di Yeshua tin poder. Den e nòmber di Yeshua tin poder. Den e nòmber di Yeshua tin poder, Señor, lòs bo poder. Lòs bo grasia, Señor, p'e pueblo antiano aki tende bo bèrdat, konosé bo bèrdat, hasi bo bèrdat. E bèrdat ta hasi nos liber, rumannan. No komprometé ku niun pastor. No komprometé ku niun apòstel. Bisa nan den nan kara. Hendenan ta, no spanta di nan. Hendenan ta meskos ku bo e bai aya banda ku bo ku bo koe kensnan ku bo ku bo tiktok ku bo koe lokonan no Yahshua Mashiach a reprende bo na kaminda. Hopi mester di wòrdu dobla nan rudia. Hopi rudia tin ku dobla. Hopi problema tin den e altarnan, shushinan di tur djasabra djadumingu. Hopi kos malu ta biba den hende ainda. Hopi kos malu tin ku wòrdu wòrdu saná. Hopi kos tin ku wòrdu kurá. Hopi kos, Señor. Tata, tuma nos kansansionan. Tata, tuma nos kansansionan. Tata, tuma nos karganan, Señor. E demoñonan ku ta lanta riba TikTok, Facebook, Instagram, den famia, aya na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Hulanda, yen kaminda nan ta lanta, Señor. Yahshua Mashiach reprendé tentadó. Yahshua Mashiach reprendé e gañadó. Yeshua reprendé nan den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, lòs bo gloria, bo viktoria, lòs awaseru basha nan abou, Señor. Fastidio nan, Señor. Nan ta fada hende manera Hesus a drenta, basha tur kos abou, Señor. Basha tur kos abou, Yahweh. Basha e demonionan abou, Señor. Basha nan ku nan ku nan pañanan, ku nan talitnan. Bo ta bisti talit di hudiu, manera ta talit bo mester, bo mester di, bo mester di niun talit, bo mester Cristo Hesus, bo mester, bo mester Spiritu Santu di Dios. Bo mester Spiritu Santu di Dios. Nos lanta ku e poder di Yeshua Mashiach konta e spirit kontra e spiritu malunan ku ta biba den skuridat di hende. Ane bo trapa nan pia, nan ta bisa, Ma kere ta kristian bo ta? Sí, mi ta kristian, pero no kristian kens. Ah, ki bo a kere ku mi tin sintimentu? Mi tin sintimentu, Dios a na mi sintimentu. Dios a na mi, Spiritu Santu tin sintimentu di fe, di goso, di pas, di trankilidat, di amabilidat. Ha? Anto mi ta hasi Spiritu Santu tristu, ta p'esei mi ta dal bo basha bo pa bo bai paso bai bini ku plannan di enemigu riba mi. Bai bini ku plannan di destrui, di kansa mi fe. E plannan ei bai bini kuné, plannan di enemigu tur ta kai. Tur ta kai djadumingu djasa nos mester lanta agresivo pasobra e maldishonnan ei tin ku kai den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná ta esnan ku tin hamber i set pa hustisia, pasobra nos lo wòrdu sasiá. Bendishoná ta esnan miserikordioso, pasobra nan lo risibí miserikordia. Bendishoná ta esnan di kurason Tu. Dios mester a pasa bo kurason shete bia den kandela pa bisa bo tantu bia ta mentira, ta mentira, pero bon ke tende. Bo ta blo tende e bishop falsu, bo ta blo tende e profeta falsu. No laga nan palabranan kishiki bo mas. No laga nan palabranan drenta niun kaminda mas. Yahshua Mashiach reprende demonionan. Awe nos a bini pa destrui bo. Tin tin orashonnan ku ta lanta kontra e demonionan ei. Yahshua Mashiach reprende nan binti kuater shete. Ora nos ta drumí, Yahshua Mashiach reprendé nan, pasobra bendishoná ta esnan ku ta hasi pas, pasobra nan lo wòrdu yamá yunan di Dios. Bendishoná ta esnan ku ta wòrdu persiguí, aleluya! Nos ku ta wòrdu persiguí, bendishoná nos ta pa kousa di hustisia, pasobra di nos e reino di shelu ta. Tur lokual ku ta di nos, nos ta bati e enemigu p'e duna bek. Kenneth, awe si ta nan dia, awe si nan ta haña sla nos ta bati e demoñonan den Hulanda aki, bati nan den Oropa, den Alemania, den Gouda. Unda ku nan ta hinduismo, islam, nos ta basha nan abou, katoliko ku nan sensianan di kuaresma, Yahshua Mashiach reprende demonionan ku no ta tende ku idolatria, adulterionan, e kone no tin mag di trapiera. No tin mag di dobla rudia, nan no ta respetá nos Dios, nan no ta respetá e yunan di Dios, nan no ta respetá pasobra nan no tin kunes ku bo bida, nan no tin kunes ku mi, nan no tin kunes ku bo. Sanger di Hesus tin poder, sangre de Cristo tiene poder, papá. Awe nos ta lanta poder di sanger, sanger di Cristo Hesus ka Basha tur piká, tur kondenashon ta basta wor rumannan, pueblo antiano, lanta riba wor. Lanta no pa pleita, no pa lanta wak karnaval, no pa lanta tende tumba, lanta pa hasi orashon, e pueblo aki mester hopi orashon, hopi orashon, hobennan ta bringa riba Brionplein, no por. Oh Tata, tende misericordia ke pueblo antiyano, Señor, pordoná nos pikánan, pordoná nos e maldishonnan ei, Señor, pordoná nos, Señor, ta ora pa bo pordoná nos, Señor, pa pordon di piká ba bin, Hesus, pordoná nos e pikánan ki, Señor. Pordoná nos e pikánan ku ta hasi bo dolor i tristu, Señor. Pordoná nos e pikánan ei, Señor, ku nos un ta mira ku ta abo nos ta hasi doló, Señor. Pordoná nos, Tata. Pordoná nos mamanan, nos tatanan, nos yunan, nos ñetunan, nos mes, Señor. Señor. Pordoná tur esnan ku tin arma den nan kas, Señor. Pordoná tur esnan ku ta pensa plan pa hòrta, plan pa tira trako, plannan terorista. Pordoná e gobernantenan, e polítikonan. Pordoná nan, Tata, hasi nos liber di ataduranan ei. Hasi nos liber di e skuridat ei, Tata. Bendishoná nos awe, Señor. O Tata, abo ta esun mesun. Ayera, mesun awe i esun di eternidat, Tata, yuda nos, Señor. Tata, yuda nos, Señor, yuda nos, kalma nos, kambia nos lamento den baile, Señor. Kambia nos lamento den baile, Tata Santu, pa alabá bo i glorifiká bo, Señor. O Tata, abo tuma nos kansansionan, o Señor. Abo tuma nos problemanan, Señor. Abo tuma nos kansansio, nos karganan, Señor. Pordoná nos pikánan, Señor. Pordoná, Señor, e humanidat aki, se habitantenan aki riba e mundu aki. Pordoná nan, Tata. Pordoná e karni, pordoná e wesu, pordoná e mente, aleluya. O Tata, pordoná bo yunan, pordoná e pueblonan, pordoná e antianonan, Señor. Kombertí nan, Señor. O Tata, kombertí nan, laga nan arepentí, Tata. Laga nan arepentí, Tata. Un bia mas nos ta pidi bo, Alfarero. Arepentí, Señor. Siña nos kita arepentí, Señor. Kon ta arepentí, Señor. O Tata, abo ta buska un kurason berdadero den nos, Señor. O Tata, iluminá nos kamindanan, Señor. Viktoriá bo mes den nos mente, Tata. Den nos yunan, nos ñetunan, ayanan na skolnan, Señor. E hóbennan na opvang, na BSO, Señor. Den gobièrnu, nos ku ta traha den gobièrnu, nos duna nos e e abilidat pa traha, Señor, pa move, Señor, p'e pobernan, Señor, p'esnan ku ta wòrdu kalumniá, esnan ku tin ku e e gobièrnu ke hasi mas pober, Señor, esnan ku ta gaña, esnan ku ta hòrta, esnan riku ku ke bira mas riku, Tata, kita e rikesa for di e rikunan. O Tata, kita e rikesanan, Señor, yuda e huérfanonan, yuda e biudanan, Señor, yuda nos ku ta lanta tur mehinta pa buska bo kara, yuda e evangelistanan, yuda e apòstelnan, yuda bo yu muhénan, Señor, pa nan bisti pañanan desente, Señor, pa tapa nan kurpa, Señor, pa tapa nan pechunan. O Señor, mi Dios, Adonai Elohim, El Shaddai, El Roi, o Yahweh Sabaoth, Señor, bo tin poder ainda, Señor, pa kambia, o kambia lamentonan den baile, Señor, kambia tristesanan den goso pa nos, Señor. E. yunan ku no ta kasá ainda, e yunan ku ta biba den fornikashon, Tata, liberá bo a bin pa nan, p'e rei, pa esnan den skuridat, pa esnan débilnan, bo a bini, Señor. Abo ta esun fuerte den nos, duna nos poder i gloria den orashon, den nos orashonnan ku ta subi, Señor, lòs angelnan, lòs bèrdatnan, Señor, pa nos, lòs bo Spiritu Santu, Santu, Santu baha riba nos, bo Spiritu di poder, bo Spiritu di liberashon, bo Spiritu ku ta siña nos kiko ta piká, kiko ta hasi bo doló, kiko ta hasi bo tristu, Señor, kiko bo no ke pa bo yunan hasi, Señor. Yena Spiritu di obedensia den nos, Tata, yena obedensia den nos. Tata, nos ke obedesé bo. Tata, nos ke hasi tur lokual ku bo pidi nos. Tata, duna nos e forsa di bisa sí, di bisa nò, Señor. Laga nos sí ta sí, laga nos nò ta nò, Señor. Un dia mas nobo, kita tur, kita tur e, e pikánan for bo pueblo antiano, Señor, ku ta bai pèrdí, Señor. O Dios Tata, e muhénan ku ta kana blo sunú ei, ku ta kompro ku ke tende, Señor. O Tata, abri nan nan oreyanan, Señor, ba nan riba rudia, Tata, kita e skamanan for di nan wowonan, for di nan konsenshi, mi Dios. O Dios, si abo no yuda, si abo no forma, ta ken ta hasié, Tata? Ta abo stima nos, ta abo ta esun ku stima nos, Señor. Ta bo ta esun ku por, ta bo ta esun ku a bai i lo bini, Señor. Ta bo ta esun mesun djayera, awe i semper, Señor. O Dios Tata Todopoderoso, nos orashonnan a lòs bo gloria, a lòs bo kurason pa nos, Tata, pasobra bo ke pa nos hasi bo boluntat aki riba tera meskos ku na shelu, Señor. Siña nos hasi bo boluntat. Siña nos bai seke pobernan, hiba paña pa nan, hiba kuminda pa nan. Yuda nos, Señor, komprondé bo leinan, bo mandamentunan, Señor. O Rei di gloria, goberná, yena nos, Señor. Goberná, yena e pastornan, yena e profeta, apòstel, siñadónan. Yena nan pa nan por skucha, Señor, bo bos, e bos di bo Spiritu Santu, aleluya, e bos di poder, Señor, aleluya. O Santu Dios, bendishoná nos tatanan, bendishoná nos mamanan, bendishoná nos rumannan, nos welanan, nos amiganan, amistatnan, nos bisiñanan, Tata. Hala nan kada un mas serka di Bo, Señor. Hala nan mas serka di Bo, Tata. O Tata, apartá nos, Señor. Skohe nan, Señor, un bia mas pa goberná den Bo Reino, Señor. O Tata, nos ta kondená tur spiritu di Astariot, nos ta kondená Jezabel, nos ta kondená e modanan, e modanan di awendia, di kabeinan di wave, Señor, de wempersnan, de uñanan, Señor. O e aktonan di Jezabel, na e Tata, yuda bo yunan komprondé kiko bo ke pa e kurpa ta, kiko bo ke pa e. Kon bo ke pa e tèmpel, e kurpa wòrdu usá? Tata, laga e hende muhénan bisti prudente, Señor, bisti desente, mi Dios, tapa nan kurpanan, tapa nan pèlnan, tapa nan kurpanan íntimonan, Señor, ku nan por warda riba nan kasá, ku nan por warda riba matrimonio, apstené nan for di sèks, for di matrimonio, Señor, relashonnan seksual, Señor, reprendé E relashonnan seksual fo'i matrimonio, e pornografia, Señor. O mi Dios, Tata, yuda nos. O Tata, konsolá nos, yuda nos, duna nos forsa, duna nos generashon forsa, Señor. Nos duna nos nietunan, bisañetu, subrinanan, Tata, abri nan oidonan, Tata, abri, Señor, abri oido di e surdunan, abri oido di e surdunan pa nan por tende bo bos. Pa nan por hasi bo palabra, Señor. Ningun arma formá kontra ministerio mi ta bendishoná internashonal, kontra e pastor Elton, e profeta Soraida i e sirbidónan, e rumannan berdadero, Señor, ku ta ku nos, ku ta lanta tur meinta, ku ta lanta tur meinta pa resa huntu ku nos, Tata, ministrá nan den kada unu su kas. Den kada unu su yamada, e plan ku bo tin pa kada unu su ministerio, kada unu su orashon, kada unu su. su bida, Tata. Ministrá den e ansianonan, ministrá, Señor, den e oradornan, ministrá poderosamente, Abba Tata, Abba Kadosh, Santu, Santu ta bo nòmber, o Dios Santu, Dios Soberano, Dios Poderoso, Dios Fuerte, o Dios Balente bo ta, Señor, Dios Grandi, Alfarero. Ministrá, ministrá nos un bia mas, Señor. Apartá nos, Señor. Pordoná nos mentiranan. Pordoná nos ku nos a skucha e tentadó, e gañadó, e kalumniadó. Pordoná nos, Señor. Pordoná nos ora nos a desobedesé Bo. Pordoná nos, Señor. Oh, Tata, pordoná nos tur e pikánan, tur e dolónan, e abortusnan, e infieldadnan, e alkohòl, e droganan, Señor. Pordoná, Señor, e sèk, e e relashon seksualnan for matrimonio. Pordoná e pedofilnan, pordoná e lesbiana, e homoseksualnan, Señor. Pordoná nan, Señor. O Tata, nan no sa kiko nan ta hasi, Tata. Lòs bo pordon riba e bidanan, pa nos por tin trankilidat, pa nan konosé e huisionan na ora, e huisionan na tempu, e huisionan ku ta bini. Tata, oh pordoná e mundu aki, Señor. Pordoná famianan, Tata. Pordoná nan, Señor. Oh Tata, liberá bo spiritu di pordon. Liberá bo spiritu di teshuvá ku nos, kada un di nos miembronan di famia, miembronan di kas lo arepentí i kombertí, Tata. E hóbennan, e mucha muhénan, Señor. E mucha muhénan ku ta, e mucha muhénan ku ta bai drumi ku tantu mucha hòmber, Señor. Ku nos sa ku nan kurpa íntimo tin balor, Tata, ministrá nan, por fabor. Tata, ba primintí ku lo bo deramá bo spiritu riba tur karni, riba tur karni, Tata, deramá di bo Spiritu Santu riba tur karni, riba bo spiritu di bèrdat, riba bo spiritu ku ta arepentí i kombertí mesora, radikal, Señor. Un tin tempu di pèrdè mas. Un tin tempu di perde mas, Señor. Awe ta bo tempu. E oloshi ta zona. E oloshi ku tur e mundu ki ta pasa bai. Tata, ku e New Jerusalem ta na kaminda, Tata. Laga Jerusalem baha. Tata, laga e rumannan aya na Jerusalem, Tata, kombertí, arepentí. Laga tur e mundu aki arepentí, kombertí. Tata, nos sa ku bo por, Tata. Laga nos ta e disípulonan. O Tata ku ta sali i buska e almanan, bai serka e almanan, bai i kombertí nan, bai i bisa nan arepentí manera evangelio di Juan, Señor, e spiritu ku a baha riba Juan, o Señor, baha riba nos, Señor, ku nos por evangelisá e fou. Trese almanan na Cristo, no trese almanan na iglesianan di skuridat, e iglesianan di prosperidat. E Yahshua Mashiach reprende iglesianan di prosperidat un bia mas, e apostatanan, e falsu rumannan, e falsu profeta, e falsu apostel, falsu pastor, falsu evangelista, falsunan ta den e nomber di Yeshua Mashiach. Tata ba libera ministerio mi ta bendiciona internacional pa abo Señor. Tur cos ta pa abo, tur honor y tur gloria ta bay pa abo Señor. Tur honor y gloria ta bay pa bo. Hosana den altura. Bendiciona ta esun cu ta bini. Hosana den altura. Bendiciona ta Cristo Jesus. Hosana den altura. Bendishoná bo ta, Señor. Gloria na bo nomber. Danki pa bo unshon. Ba basha bo unshon riba nos bida awe, Señor. Bo unshon ku a kibra tur, Señor, tur e plannan di e enemigu, tur e plannan di di bira riku, di trese tristesa, di trese di trese tristesa, di trese doló, di bira pober, Señor. Hesus a bira pober pa nos bira riku, Señor. Hasi nos riku den bo gloria, hasi nos riku den bo unshon, hasi nos riku den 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 tur lokualnan ku ta di bo, Señor. Hasi nos riku den sabiduria, hasi nos riku den liberashon, den humildat. Hasi nos riku, Señor, ku bo bendishonnan, hasi nos riku. Ku bo gloria, ku bo sanashon, hasi nos riku, Señor. Hasi nos riku, Señor, den rikesa i gloria ku Yeshua a manda pa nos. Deramá bo awaseru di unshon, awaseru di gloria, awaseru di sabiduria, awaseru di konosementu, awaseru di komprondementu, awaseru di liberashon. Tata, ba liberá i ba ungi, Tata. Bo mes ta esun ku ta bisa, Lo bo manda bo awaseru pa esnan Inhustu i hustu, nos ta e hustunan ku ta sklama awe pidi bo, Tata, basha bo awaseru di unshon, bo unshon ku ta kibra tur yugo disigual, bo yugo, e yugonan disigual di enemigunan, e kontrinkante, atversario, e fariseonan. Yahshua Mashiach reprendé Goliat, Yahshua Mashiach reprendé angel kahina, Yahshua Mashiach. Hesus, bo por abo tin tur outoridat den shelu, riba tera, bou di tera, den e awanan, Señor, reprende demonionan tur momento, tur ora, reprende malesa, enfermedat, e egipcionan, e koberturanan di skuridat, e Señor, e falsu profeta, e falsu apostelnan, Yahshua Mashiach reprende tur e bishopnan, muhénan ei, tur e kosnan ku ta desonra bo, Señor, ku no ta pará skibí. Tata, reprendé nan, Señor. Reprendé Buda, reprendé Buda, reprendé hinduismo, tur e religionnan kontrali ei. Reprendé nan, Señor. Pone nan na rudia awe den e nòmber di Kristu Hesus, Tata. Bendishoná ta kada kas ku ta hasi Bo gloria, kada kas. Ami i mi kas ta bendishoná, deklar'é. Ami i mi kas ta bendishoná, pasobra mi ta hasi E boluntat di mi Tata, manera Yosue a bisa, Ami i mi kas ta bendishoná. Ami i mi kas, ami i mi kas lo konosé e bèrdat. Ami i mi kas, ami i mi kas. Danki pa e yenura den meinta aki. Aleluya. Danki, Señor, pa ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Señor, un ministerio ku Abo a planta, ku Abo a pone aki riba e tera aki, riba e mundu aki pa duna Abo tur onra, pa duna Abo tur gloria, Señor, pasobra Bo ta meresé tur onra, Bo ta meresé tur gloria, pasobra Bo a entregá Bo bida, e perla, e tesoro di shelu pa nos, Señor. Ba entregá, Señor. Oh, Santu Spiritu Santu di Dios, nos ta alsa Jesúa, nos ta alsa Jesús den nos bida, nos ta als'é, nos ta bai koronanan di nos bida abou i entreg'é nos orguyo, nos. Gananan, entreg'é tur e deseonan di nos karni, pa alsa bo bos, Señor, pa alsa bo, Señor, pa adorá bo, Señor, den spiritu i bèrdat, Señor. O Santu Spiritu Santu, danki pa bida eterna, danki pa liberashon, danki pa sanashon, danki pa salbashon, danki, Yahweh, ku bo a usa mi komo bo profeta un bia mas den bo ministerio, mi ta bendishoná. I tur e miembronan di ministerio mi ta bendishoná, esnan berdadero, Señor, esnan ku ba ekipá ku un plan di Dios, ku e plan ku ba hinka den nan, Señor, lo kristalisá, o lo wòrdu kumplí, pasobra e palabra di Dios un ta bai bin bèk bashí. Aleluya! Tata, e palabra ku ba planta den kada kurason, kada mente, kada alma, spiritu, Kada kurpa den e ministerio mi ta bendishoná. Tata, e plan e nunka lo no nan lo no konosé frakaso, nan lo no konosé rechaso, pasobra bo plan a bin ariba. Bo plan den Señor den kada bida nos a lòse e plan den evangelio, e evangelio di poder, aleluya, evangelistanan, Señor, aleluya, e maestronan, e siñadónan, e unshon riba e matrimonionan, aleluya, aleluya, glorifiká Dios, rumannan. El a basha unshon riba bo bida, el a kibra tur yugo di falsedat, tur yugo ku e enemigo a komprometé bo kuné den e iglesianan. Den e e gañadónan awe bo ta liber. Laga Hesus hasi bo liber. Laga Yeshua hasi bo liber, pasobra te yu ta hasi bo liber di tur mentira, di tur engaño. E ta hasi bo liber, e ta kibra e kadena pa bo, e ta kibra e kandal pa bo, e ta kibra e bui pa bo, pa hasi bo liber. Bo ta bira liber liber, lo bo konosé e bèrdat. E bèrdat den e ministerio aki kasi Pastor Elton i Profeta Soraida liber liber. Nos kobertura ta Dios Tata Todopoderoso. E kurpa di Kristu Hesus nos ta formando. Nos ta forma e kurpa, e mannan ta wòrdu formá, e pianan ta wòrdu formá, e boka, e wowonan, e oreanan, e kabesnan ta wòrdu formá. Ku Dios derama su unshon riba kada kabes, kada hende hòmber ku a wòrdu yamá, ku Dios basha su unshon riba bo kabes. Mas unshon, Señor, riba kada kabes di hende hòmber, kada evangelista, kada pastor, kada tata, kada welo, tio, amigu, Señor, kada apòstel, kada profeta, kada siñadó di bo palabra, e palabra di bèrdat, e palabra sin miedu. Oh Dios, santu bo ta, poderoso Dios. Gloria na bo nomber, Señor. E almanan tin ku wòrdu liberá. Nos ta bin p'e almanan, Señor. Ba manda nos riba e mundu aki pa nos bira piskadó de almanan, Señor. Nos ta kita e almanan ku e pastor i e profeta falsunan a gaña nan pa hopi tempu, Tata. Kita, kita, Señor, e kobertura for di nan wowonan. Kita e mentira for di nan bistanan pa nan konosé bèrdat. Aleluya! Dios a muri pa bo i el a resusitá pa bo. Tin niun hende ku a muri pa bo. Ami tampoko muri pa bo. Abo muri pa mi. Mi a resusitá, e spiritu di resurekshon. Nos tin ku respetá e spiritu di Dios. A resusitá. Hesus komo Yu di Dios for di morto. Niun hende no por resusitá bo. Niun hende no konosé e plan di Dios. Niun hende no konosé e kurason di Niun hende no konosé e mente di Dios. Aleluya. E Spiritu Santu di Dios konosé. E Spiritu Santu di Dios ta saminando nos kurason, sanando nos kurason, saminando e kurason di Dios. Ken konosé su spiritu? Unshon di Spiritu Santu, basha bo unshon riba kada bida, Señor, kada famia, kada un ku ta resa i sa kon ta touch e kurason di Dios. Nos tin ku touch e kurason di e Dios Tata Todopoderoso. E ta e Dios Todopoderoso, Imanuel. Mi amor di mi bida, e Dios ku mi ta stima, mi alma ta stima bo, pasobra bo a stima mi promé. Aleluya! Riba mi bida, we, mas unshon, mas unshon riba kabes di mi kasá, riba mi pastor Elton Jansen, mas unshon riba su kurason, mas unshon riba evangelistanan, Señor. Riba esnan skohí, esnan ku bo a prepará den e ministerio, mi ta bendishoná internashonal, Señor. Toka nan kurason, toka nan mente, toka e plan den nan bida, Señor. E dimenshon ku nan ta, Señor. Toka nan, Señor. Renobá nan spiritu, renobá nan mente, restourá nan kas, restourá nan finansa, entrada i salida. Restaurá e bendishon di rikesa i gloria den kada unu su bida, Señor. Restaurador bo ta Dios ku ta restaurá, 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 Señor. Kaminda enemigu, e malesa, enfermedat por hasi daño, awe nos ta kurá den e nòmber di Kristu Hesus. Felis dia, rumannan. Ta un plaser pa sirbi bo den e ministerio. Mi ta bendishoná internashonal. Ta un honor pa duna Dios su honra, pa duna Dios su gloria. Honra bo Dios ku tur lokual ku bo tin. Glorifik'é pasobra e ta bisa tur rosea, tur loke tin rosea, ador'é. Ador'é ku tamburein, ku timbal, ku trompèt, ku shofar. Ku bo finansa, ku bo trabou, ku bo salú, asta den bo enfermedat, den bo pruebanan, ador'é. Bo mester tin goso. Nos mester tin goso ora nos ta wòrdu persiguí. Oh, Santo Dios! Hopi, hopi ta kai, hopi tin ku kai, pasobra e Reino di Dios a baha. E Reino di Dios ta konkistando e almanan, kitando e alma for di e profeta falsu, for di e bishopnan falsu. Bo ta. Gañadó bo ta, Yahshua Mashiach reprendé bo. Nos ta maldishoná e koberturanan, nos ta maldishoná e profeta falsu, e pastor falsu, e rumannan falsu, pasobra Dios a duna nos outoridat pa maldishoná e desobedesidonan. Ku bo no ta obedesé palabra, bo ta desobedesido. Dobla bo rudianan pidi Dios pordon promé ku bo yega n'e altar. Paso ta pa pordon di piká Hesus a bini, nada otro. En bin pa hasi nos niun riku den e mundu akí, El a bin pa libra nos for di e malbado i e tentadó, pa libra nos, Señor, di e malbado i e gañadó. Libra nos spiritu, alma i kurpa mas i mas. Libra nos famianan. Libra esnan, Señor, ku ta den e ataduranan. Libra nan, Tata, Bo por. Spiritu Santu den kada kas, kada un ka tende, obedesé. Keda tende e mensahenan ripití nan. Dios su Palabra no ta bai bin bèk bashí. Bon keré bo. E ta drenta te den bo tuti, te den bo wesu, te den bo nir, te den bo pulmon. E manera ku nos ta sak'é mand'é ta manera Dios a duna nos e. Amèn. Nada for di sla, tur kos den amor. Pasobra esnan ku Dios stima, ai di nan! Au, ami tin respet, a pesar mi ta bisa bo, kore yega liye, liye liye serka Dios, pasobra si e stima bo, bo no ta skapa. Bo no ta skapa, ruman, bo no por skapa fe di e plan di Dios, e ta persiguí bo, e ta persiguí nos, aleluya, Spiritu di Dios ta fuerte, e Spiritu di Dios ta riba nos. E ke nos santu, santu, e Dios aki ta yalurs. Oh Señor. Humana tur, felis dia, felis djaweps. Meinta, merdia, tardi, anochi, mardugá, bo ta bendishoná. Bo salida ta bendishoná, bo trabou ta bendishoná, bo ministerio, bo plan ku Dios a inka den bo ta bendishoná. E plan di Dios, no e bo plan. E plan di Dios awe ta su dia ke ta sali i kumpli manera Dios a bisa, Bai i disipulá, bai i biba pan p'e pobernan, p'e presunan, e ayuno ei, Isaías 58, esei Dios ta verwagt di nos. No ayuná pa bo bira riku, no ayuná pa bo kasá bira bèk, bo bo pareha bira bèk. Ayuná Hibando kuminda p'e pobernan, p'e esnan den prisone, e esnan den hospital, e presunan. Isaías 58. Dios a papia we. Liberashon den bo bida di e plan di Dios bin ariba i abo ku mi kumpli ku e palabra, e talento ku Dios a duna bo. No skond'é bou di tera, no pon'é bou di Bou di pieda, sakele p'e lumbra e skuridat, p'e lumbra e pueblo, p'e bria kontra e enemigunan di skuridat, p'e lusa, laga tin lus ora bo yega, unda ku bo yega, laga tin lus, bo lus lo bria, bo lus lo yega kaminda e mester yega, e lo penetrá, e lo abundá, e lo oumentá, pasobra bo ta reskatando e almanan di bai perdí, di bai nfièrnu. Haleluya! Rumannan stimá, Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta deseá tur nos rumannan bendishon di Abraham, Isak i Jakòb, bendishonnan ku lo no trese tristesa den bo bida. Lo no, bo no tin nodi di duna nun désimo, a no duna nun kas, nun outo, no duna bo bida na frakaso. Ha? Duna bo bida na esun ku tin bida den su man, esun ku tin bo bida, esun ku tin morto den su man. Hende no tin nada. Di stòf nos a bini, di stòf nos ta bai, den nòmber di Kristu Hesus. Tata, mi ta alabá bo i glorifiká bo. Mi ta yama bo danki pa e dia aki. Tata, bo a ministrá poderosamente un bia mas dor di mi. Tata, ku kada palabra, kada mensahe, kada alabansa, adorashon, kada kompro, Tur lokual ku bo a saka for di mi ku mi kasá, for di e unidat di e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, Tata ku bo yena nos ku dòbel porshon pa mañan ora Pastor Presnel bini mas fuerte ku nunka. Tata, pasobra ta bo palabra nos. Dios ke pa yega. I e lo yega tambe pasobra palabra, bo palabra no ta bai bin bèk bashí. E ta regresá ku kumplimentu, alabansa, ku adorashon i ku testimonio. Den nòmber di Yeshua Mashiach. Haleluya! Pastor ta e kaba pa take over. Den nòmber di Kristu Hesus, keda ku e pas ku e bendishon. Ha? Ta un plaser pa sirbi bo. Den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Bai bai.